Famoa ia le viiga i le Tama o i le lagi, aua ua tatou feofoofotai i le taeao ma le lagi matafi a ua le o le tuloga le lagi. Faafetai ua tatou feiloai i le lagi e mama, a ua le o le taape o papa. Lenei ua tatou toe fesilafai i le tatou alaata ma peau galugalu o le ea i lenei taeao fou. Ave malo i le Atua aua ua Ia faia mea tatou te olioli ma fiafia ai. A o ou paia le popo ma pa le sopo ma tapui le to Samoa, o le a le oo i ai se tala ainuu aua o paia mai le vavau e oo i le faavavau. Aso Toonai lona 4 o Novema 23 2024, faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo lava le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sato Esifuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti. Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Tulolo Kapeteni ma le faletua ia Petala Polokaivao, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele i Samoa i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua, good morning. Polofesa o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Aemaise tatou lagolago malosi mai Hawaii le afioga ia Lilo Fotu Manu ma le faletua ia Baby Breton ma le nofo a alo, good morning baby. Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia, good morning Molly. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, good morning Fafagu. Ia aemaise le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Malo lava le tapuai aemaise o tupu ma ee o Samoa. Afioga le Susuga i le Usoalii, Susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasin Talofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le tapuai, malo lava le tatalo. Telesia Sekolasi Tikato'o, good morning Telesia. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, malo le soifua manuia Seumalo. Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasutusa Faaefili Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blake Lock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Maluloto Matagi Vila Wano Tupaitaala, good morning Vi. Logologo i Pule Peleti Toiloa Leifi Rosalia Mupopo Mila Mafuta mai Aukilani Niu Sila, good morning Rosalia. Foketi Siamoa Evo Aiofaiva, malo le tapuai ia te outou tinā matua o le tatou polokalame. Faafetai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili aemaise le Vaega Faaupufai. Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Seuamuli Tuupoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, good morning Tooa. Tupai a Tapuai le Fau ma Pepa. Pepa, po o a mai oulua ma si toeaina. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma lua timu. Puipui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning Pina. Faletagoai Farani Swan ma Feaotai Tololo ma Tauama Pauliului ma le faletua ia Gafosefulu. Le Musu Gauta Brown ma le faletua ia Tina, good morning Tina. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Seiuli Alii Lagolago Saipele Kome ma Anofale Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Manuia lava le Sapati lenei taeao. Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua King Solomona Solomona. Stevie Upati, good morning Stevie. RJS VT Smith Lelomiga, good morning. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tauetia Taafuasua ma Roini, good morning Tauetia Taafuasua ma Roini. Manuia lava le au maua i Samoa i lenei vaitau. Ia onosai foi i le peso o le pao a le atunuu. Ua nou mane, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu mai, good morning. Sione Haitang, Tauetia Taafuasua, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, good morning. Toesulusulu Gaugātao Mati Elive ma Faaumu, Manusina Setefano, Toleafoa ma le Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Mataia. Maumau Salafa, Selina Alina Hill, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matangi, Jacinta Vitaliano, Kolokita Tuala, good morning Kolokita. Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Toesulusulu Gaugātao Mati Elive ma Faaumu, Finau Moni, Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Fono i Moana Lagaia Pele Sauma le Susuga ia Kolisi Leota ma le Faletua, Tupai o le Vaililigi Mau. Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka ma le Tausi, good morning, Afa ma Lau Brown. Tupuola Perenise Anau ma le Faletua, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana Levave ma Veronica Bale Smith, Moto Sagali Toetu ma Anastasia Taufaiula Mekengi Leaupepe Piuiva Matafeo Ramota Hilton, Lofi Posia Moape Ilua ma Rosita Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania Lefau Gaseata Vaotuua Laban ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Aoatua Julia Leifi, Mainuu Mainuuoti Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile, Masoe Misa Loloane ma le faletua ia Oli, Leauanae Tiuli ma le faletua ia Lina, Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei Tuuu Talili Namulauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, good morning Tauaaletoa, Sua Sua Gary ma le faletua ia Uliuli Tavai, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Eletise Manuleleua, Jimmy Luku, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Leata Tavale Auelua, Faletui, Tofilau ma le faletua, Olomanu Usini ma le faletua, good morning. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti Hio lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, Elisapeta Ite Tamausu, ia manuia lava lenei taeao matagofie. Le Afioga i le Sao ma le Tapuaiga, Taumanupepe Sopo, Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, manuia lava fuafuaga o lenei aso, aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigaga-e-ono, Soli Tamalii, Timani Samau, my best, le tausi ia Manaia ma le aiga alii, good morning. Malo lava le soifua manuia i lenei aso fou. Ia manuia foi faiva ma tiute e masani ai lenei taeao. Mafuta mai luga o upega tafailagi le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Nisi nai aiga o alafai mai faanoanoaga i lenei taeao ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia tau ia ina ia agalelei le Atua faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa, maua foi ni outou finagalo matagofie, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Faamafanafanaina pea outou i le mana agalelei ma le alofa o le tatou Tama o i le lagi. Matou api o foliga, malo le tusitusi mai lenei taeao, faafetai foi faafeiloai mai. Faamanuia lava le Atua i lenei taeao. Tiute ma faiva, ia se i tau togafikia atu le tatou api i lenei taeao mo outou uma ua e faafeiloai mai pei ona masani ai. Eli Tau, lea ua mafuta mai lenei taeao, faapea foi Vaolele Fetuli, good morning, malo le soifua manuia, faapea foi Seela Tupu Filipo, ia faamanuia lava le Atua i lenei taeao ma le mafuta mai. Willepe Smith, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai faafeiloai mai. Tai mo le tapuaiga, faamanuia le Atua i le lua aso. Angela Masoe, mafuta mai Melepone, ia viia le Alii, manuia lou aso. Pea foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, manuia lava mafuta mai Sagone, manuia lou aso. Taloto Pei, Pei, malo le soifua manuia, faapea foi Seufanafana Sapati Auelua, mafuta mai lenei taeao, manuia lou aso. Tuialamu, good morning, manuia le aso. Pea foi Vai o le Alofa Aleifi, mafuta mai i Pagopago, ia malo lava le palota, malo foi faafetai mo nei mafuta mai lenei taeao. Vai o le Alofa, Maa Auvele S. Leana, ia malo lava le soifua maua vaa i lenei taeao, aemaise foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai i Alaska, ia faafetai tele i le Atua tina, ia o lo o maua pea e oe le soifua maloloina, e leai se mea e tusa lou fiafia pe a vaai atu i luga o le Facebook, mafuta mai oe le tina Seumalo Fereti Fuga, viia le Alii, faafetai i le Alii. Vaoga Viliamu, good morning, mafuta mai Wellington i Niu Sila, pea foi ia Tautai o le Gamo, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Amata Fai Iosefo Avito, good morning, malo le soifua maua, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Lucia Kevesi, a Kavesi Sanele, malo le soifua manuia, Lucia Kavesi. A se, sesi, sesi, a, se faamalulu atu lava ia te outou le au tusitusi fou, ia faamalulu atu pe a le, pe a le lelei ona faaleo atu tou suafa, pe sesi o seisi, Padley, ia, malo soifua maua. Mike Timaloa, good morning, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Vaiaso Lafotasi, good morning, malo le soifua maua, viia le Alii. Pea foi Tui Vaifale, viia lava le Alii i lenei taeao fou, manuia lou aso Tui. Viliamu Leului, viia le Alii, faafetai mafuta mai Brisbane. Ia faamanuia foi le Atua i lou taeao. Titae Utone, good morning. Ia aemaise foi i le faletua ia ia Faaumu Tali Elive, mafuta mai i Brisbane. Ia alofa tele atu ia Toesulusulu, manuia le lua aso ia te oulua matua. Le Autupue Ropena Moa, mafuta mai le i Tufulele, mafuta mai Tufulele i Upolu, malo le soifua manuia le Autupue Ropena Moa, manuia lava lou aso. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te vii faatasi ai lenei taeao matagofie, ia ua tatou maua i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Seisi Padley, ia e mafuta mai Pago, i Pago i Hawaii. Ia, ia praise the Lord, viia le Alii, manuia lava lou aso. Thank. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Paia i Savaii pei ona outou faafogafoga ma silasila mai ai. Viia le Atua i upu foi o lea o lea viiga e te fafagu ia te au i lea taeao ma lea taeao. Faafetai i le Atua ia faguga lelei ia i tatou lea ua tatou toe feiloai ai i le fiafia ma le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie. E i ai lava nai isi tagata e le o alafai mai i se fiafia i lenei taeao, alafai mai lava i le loto e eleelea o le taumafai e faatupu le vevesi i, ia, talofa e pe faapefea ia ituaiga moe e moe ai nei ituaiga tagata faapenei. Ia, ae i lou lava ia alafai mai i foliga lelei mai le Atua, ia, te fiafia ai lava e pesepese le viiga lea o le Atua. Faafetai lava i le tatou inisinia mo le viiga o le Atua. Ia, e saga faatuputeleina ai foi ia i tatou le fiafia. Ae i ai foi nai nisi aiga o maua i ni faanoanoaga, ia ona po o fevesiaiga, o le fealofani, ia pesepese le viiga lea o le Atua e tuli ese ai tiapolo mai totonu o le aiga, ae faafio le Agaga Paia e taitoaluaina lou aso ma lou taeao, ia e manuia ai mea uma lava e te faia. Aua a e saga toilalo ai pea i le tiapolo, na o le aka, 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 e muliga foi le malosi o lau aka i le aka a le tiapolo pe a e toilalo. E le iloa pe moi au pe a Cindy. Ia ae malo lava le mafuta mai lenei taeao ia te outou. Ia, e le i toe maua mai se tala mai le penefiti a nai tamā ma tinā matutua. Ae pei lava o se tala fiafia na ou faalogologo atu, ia o la faapea mai ia le le o lo o faauluulu i ai Matagaluega foi lea le NPF, ia faapea o la ua uma ona fix le siaki. Ia, ae sa ou faalogologo i le saunoaga a le hero o le tatou polokalame, afai e fai soo le mea lea o le leai o ni tupe i totonu o se siaki a se Malo, ia ona lapatai mai loa lea. Lona uiga la e foliga mai, ua leva lava na ai malie ia le National Bank lea e alu agai i ai ia penefiti a nai tagata matutua. Aua o i ina ou te vaai i ai e tumu tumu lava mai i ina i le National Bank i nai tagata matutua pe a oo nei i latou penefiti. Talofa e. Ia, lea la na ou faalogo i le, afai e fai soo le mea lea o le leai o se tupe i totonu o siaki a le Malo, ia ona lapatai mai loa lea e le bank. Ia lona uiga, ua leva lava ona ai malie ia, a lea la faatoa lapatai loa e le bank lea ua tatou matamata uma ai i luga i tusitusiga a le Observer. Ia, ae a leai ai ni tupe, lea ma matou matamata i malaga faataamilo lea e sau. Matou matamata ai o ie solosolo, kusi ai le FAST, ie lavalava, o koko, o masipopo, o ula, o ato, o mea, o sei, o mea uma lava na. Ia, ae po o lona uiga o lea e faatupe uma lava e Samoa nei malaga e feoai ai nei. Ae le o o ia Samoa atoa, o la lava e o lava latou na o le FAST. Aua e le i folafolaina mai o mea o le malaga a le Malo lea o le a sau, o le malaga a le FAST. Ia, talofa e ia Samoa ma a latou tamaoaiga. A o le i avatu la le pese mo i latou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, ia, pei ona ou talanoa atu i le aso Tofi, ae uma loa le, ia, leaga e leai se taimi tele i le aso Tofi, leaga o le aso Tofi lava ia, ia, o le taimi a le afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina ia Doctor Leausa. Ae o le faamatalaga lea na ma tau faamatala atu ma Toleafoa sa ou matamata ai, matamata ai foi Toleafoa. Lea la ua uma ona ou tago i le share solo atu, afai e te le i mauaina, ia ona e toe tusi mai lea i lau imeli, ia ona ou tago laia lea e avatu e te matamata ai i le tele o le o le tau faavalea, tele o le tau faavalea ma le tele o le faaaoga tagata lea sa ou faalogologo ai. O le Zoom, o le Zoom sa fai e Laauli Leuatea Polokaaivao ma, ma, ona, ma o lona aiga. O lona aiga e i ai le isi lea i inei nei ia matou i Sini. Ia, pei uma o lea ea e nofo i Sini e igoa ia Anthony. Ia, o au ou te le fia maitaua igoa o ni tagata na o le faalogologo lava ma aamu ma taigoigo. Ia, o le isi tamaitai lea e nofo i luga i Brisbane lea foi lea sa faia mea pepelo foi ia i le mea lea o le sailiga o se tausala lalelei, se tamaitai lalelei i luga i Brisbane lea na fetagofi ai fai mea pepelo, na o mea pepelo. E sao lelei, e omai i aiga pepelo nei tagata. E igoa ia Silia Anae ea po o ai. Ia, ma le isi la i lalo i Melepone. O le latou Zoom la a latou lava ia aiga sa fai. A o le, a o le agaga o le Zoom, o le faiga o tala o si tamalii ia Molioo lea Andrew. Masalo po ua silasila i ai Molioo aua na i luga o le page a le mea moni HRPP. Afai la e te le i maua lau share, ia vaai i luga o le page lena a le mea moni HRPP, e te maua ai la le Zoom a le aiga lea sa fai. Ai la le Zoom a le aiga sa fai, ae nofo ai la le tagata lea e igoa ia Anthony ma pue ma record le Zoom lea. Ia, ua oso lava la i ai ia le tagata i totonu o computer vaega lea, ia maua mai ai loa lea o le leo o le Zoom lea na fai. A o le mea la na ou pue mai i le Zoom, faapea lea, masalo po o outou malamalama uma ma tou inoino i ai. Faapea lea o le tala a Laauli, o au ou te le manao i se tagata e sau ae toe fia foi. Ia, o le tala la lea e faatatau agai ia i le tamalii lea o lo Mulioo. O au ou te le manao i se tagata e sau ae toe fia foi. Ia, ua uma ona ou fai atu i le vaega lea o Leatinuu ma Olo, o oulua lea na aumaia le tama lea, e leai se isi e masani i ai. Lea ua liki uma ai le tele o mea i le tama lea. Ia, a o au ou te le manao i se tagata e sau ae toe fia foi. Ou te manao i le tagata e sau e oti mo au. Ia, o saunoaga na a Laauli, e tagata e sau e oti mo ia. Ona ou mafaufau lava lea i si tamaitiiti o Samuelu. Lona uiga, ua uma foi ona totogi se tupe tele ia Samuelu ia e oti mo Laauli. Ia, e faapena foi ia le faipule faavalevalea lea o le matou itumalo. Tiga na vaai atu ua maua i mai ma o le tino, a ua le tautala i le faamaoni. Lona uiga, o ia foi ua uma ona togi tupe e oti mo Laauli. Lona uiga o tagata uma lava ia e mulimuli ia Laauli, o lona uiga o lea ua uma ona latou ofo e oti mo Laauli. Tou faalogologo Samoa i le tele o le faaletonu sa agai mai ai. Toe, toe. Ma ia, o lea ua tatou manumalo, o lea ua, lea ua, ua, ua tatou faia le Malo. A o lea ua alu claim fai mai o ia na manumalo ai. O Molioo lava lea. O tala o Molioo lea na fai i le, i le Zoom lea. Ae ala ona opitia mai ia mai ia tala ia ma tele o le sao ai le isi tamaloa na o tele o le operation. Tele o le operation. Ia, toe, toe. Ia, o nai tama lava ia o ia faamalau loa igoa o latou mila o Tautaiae, o Savea, ia, o latou na lea na tatou manumalo ai. Tou silasila Samoa i le mea tupu. Togi tupe nei media e ave le tala taufaavalea, sese, tala sese, agai i si toeaina o Tuilaepa ma le HRPP. Talofa e i nei tagata, ua o e feoti mo Laauli, a ua le o e oti mo le Atua. Ta fefe e, sao ai le loomatua na e tautala lelei i le matou nuu. Leai e le se loomatua i le matou nuu e nofo tage i le matou nuu. Ta fefe e tainoino e. Ia o le faamatalaga lena Samoa. Afai e te fia matamata i le mea lea ou te tautala i ai, leaga e le lelei ona ou faamatalaina, ae o e matamata i totonu o le mea moni HRPP, na e i ai i ina ia le Zoom a le aiga lea sa fai, tou te faalogo atu ai i leo. Ia ua oo lava i le afioga i le Tamaitai Palemia, ae fai mai, o le a la se tala a le loomatua? Se i faalogo, ua pei lava o se latou loomatua. Oka se le mafaufau ma se le migao. O le a la se tala a le loomatua? Ia e fai mai le tala a Laauli, ua fai mai le loomatua e koe pea, leave him alone. Ai lava o le mea tonu lea ua faaaoga, faaaoga tupe sa maua i mitiafua a Molioo lea ua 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 ai ulu ua tuanai taisi. Ia, e ui i lea, ia, faitalia outou ia ma Molioo. Ia, a o le tala lena. O lona uiga o tagata uma lava lea e mulimuli ia Laauli, o tagata ia lea ua latou filifili e oti mo Laauli ka fefe ka igoigo e matua le mama nei tagata matua leai ni latou ake. Ia, ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le mamalu o le atunuu. O e o lo o taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, ia aemaise totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, i nai tama ma tina, o uso o tuagane seia oo lava i nai fanau. Talosia ia i le alofa o le Atua e lagomaluina ai outou taotoga tiga i lenei aso, le Atua fai vavega, o le Atua talimanao, o le Atua faamalologa. Avea ia togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua o ala o le faamalologa a le Atua ia te outou. Vave se aso e sii ai outou moega ua malolo i le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise foi le soifua matua o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua. Tau ia ina ia agalelei le Atua ma faamafanafanaina outou tiga i lea aso ma lea aso. Amuia foi outou, faafualeva pea e le Atua lo outou soifua, e ala i le tului o le soifua i lea aso ma lea aso, le malosi i lea taeao ma lea taeao. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia mo outou liliu mai o le tatou malu taeao. Such a thing. Now we know you a blasphemy because you're the man, but you make yourself a king. Come on, bro, that will never be. Look around here, if you can see, everyone knows that God is our Father and He is our only King. Aisea e manatunatu ai faapea o outou loto, le fea e faigofie, faamagalo agasala, po o lou fai atu, tulai ma ave lou moega, soia te masalosalo, ai e faatuatua, auā na pau lenā o le mea fiafia mai ai le Atua. O mai laia ia te au e malōlō ai o outou agaga, ma ia outou manatua, o le atalii o le tagata, o lo o i ai le pule e faamagalo ai agasala. Lo'u atalii tula i mamo Lou moega o au agasala ua magalo Lo'u atalii tula i mamo Lou moega o au agasala ua magalo. Be breathed onto them, Receive the Holy Spirit. As the Father sent me, I am sending you. Whose sins that you forgive, they are forgiven. Whose sins that you retain, they are retained. That is my power. I'm giving it to you. Now go, remember, this is my promise. I will be with you till the end of the age. Ou te le fai atu foi, o nā lau aposetolo lea na tuu i ai le pule, faamalolo ai ma'i, tutuli ai temoni, ma faamagalo agasala. O ai la se isi e sili, i lo le auositaulaga, lea na auina atu, fai nuuga ma soo, tala'i le talalelei, baptisaina tagata, na tatou salamoia, ma o atu le auositaulaga, auā o i latou ia o lo o ui mai ai le mana. Iesu lo'u matai, le Atua e faafetai. Le togi ola lea ua ou magalo ai. Iesu lo'u matai, le Atua e faafetai. Le togi ola lea ua ou magalo ai. Le togi ola lea ua ou ola ai. Le togi ola lea ua ou ola ai. Ale o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, alofaaga na mo outou o e o loo mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise o maota malaoa. Ia, e faamalulu atu foi mo le toatele o latou ia sa valaau mai tatou tausala, ia e le o le aso lenei tatou tausala. O le vaiaso lea i le Aso Toonai mulimuli, aso 30, o le aso 23 nei, a le aso 30 le tatou tausala. Momoli foi le faamalo ma le faafetai ia Lesina Leavai, tina matua, ia lea ua leva ona aumai le tausala a Lesina Leavai e $200, faapea foi Maumau Salafa, lea foi ua aumai lana tausala e $200. Ia aemaise la le tatou Air Force, lea ua lele mai foi le tatou Air Force i lenei aso, le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ia lea ua agalelei mai foi i le tatou tausala e $400, $400. Momoli atu ai le faafetai tele mo outou lea ua ua taunuu mai a outou tausala i lenei taeao. Ia ae faamalulu foi ia te outou lea e talosaga mai i le tatou pese foi lea na ta atu, atonu lava e i ai se taimi o lenei aso, ia o le a ta mai loa e le tatou inisinia ia Michael le tatou pese lea, ia ae se i fai muamua le tatou malu taeao. Manatua foi le vevesi lea na mafua ai ona afio mai foi, susu mai foi le fetalaiga ia Molioo i totonu o le tatou ofisa faasalalau nei. Ia o le fia tali atu lava o Molioo ia Laauli ma ana tuuaiga ma le fasa ma ana tuuaiga ia sa fai ia te ia. Ia o lea na saunoa malamalama ai Molioo i luga i le tatou alaleo faapea, o ia e ana le 10,000 lea sa faa lea sa fai ai le tusitupe, na amata ai le tusitupe a le FASA mai le amataga o suegatupe foi ie, ia atoa ai ma mitiafu e tele lea pe 100,000 ea pe fia ea foi ua galo ia te ita le... Ia, o le mea la lena lea na mafua ai na vevesi, ma alu ese ai loa ma Molioo. Saunoaga a Molioo i luga o le tatou alaata, o lea lava i luga o le tatou alaata e le i aveesea, na vaai atu loa ia ia e ese le igoa o le pati, ese uiga ia e faaali mai e le pati, alu ese gugu loa ia. A o ia ma lana lagolago i le pati lea a le FASA, ona e lagolago malosi i le latou faipule le tamaitai ia Fiame, lagolago lena a Molioo na mafua ai o le lagolago malosi i le faipule o le latou afioaga. Ia lea ua tulai mai le faipule o le latou afioaga, alu ese malie ai loa Molioo, ona la o le le faamaoni i tupe o mitiafu ua uma ona ai e le aiga o Laauli, ia ma le 4,000 lea sa aitalafu e le afafine o Laauli. Ia, o mea la na na ikaika ai lava Molioo ma 4,000 lea na aitalafu ae le i totogia. Ia, fea la ua i ai lenei vaitau? Samoa, ua le toe aitalafu le fanau a Laauli, ua milionea. Sao ai le pese a nai fomai foi ia lea e request mai ai le tele o tagata e ta atu, ia ua milionea, o outou ua milionea, ua tou pule i le tele o mea. Ia o le tala lena. Ia a o lea lava e le i sauni mai le tatou faimalu taeao. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao o le Tonumaipea, le faauluuluga o le aiga malosi se i vaeane foi lau fetalaiga Laulo le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le tatou Ekalesia Katoliko Samoa e Mutia. Malo le soifua maua Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua. Le avatua se faamatalaga e mua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga. Faafetai Iesu. Le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai ua tatou aulia le fou o le Atua i lenei taeao i nuu. Ia e leai se isi mea. O le mea lava lea ou te tatu ai au ia i taeao uma, taeao uma lava, o le faafetai i le alofa ma le agalelei lea ua uma ona e faatulima i le mamalu o le atunuu. Malie la. Ua mafai ona e faasoa i le agaga o le Atua, aua foi le faafoufouina foi o agaga o le tatou mafutaga, le tatou mafutaga feoeoeai i lea taeao ma lea taeao. O le viiga lea e sii i le Atua i aso uma, aso uma lava, i taeao, afiafi, aoauli, e oo mai lava i lenei taeao ainu, o lo o maualuga pea le agalelei o le Atua ia i tatou uma lava. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Tatou tau fai faamalo i le alofa o le Atua Toleafoa. Ia, ae te iloa le a ta o sao loa i le malu taeao. Manuia le malu taeao. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Faapena ona faataunuuina ai foi se tasi foi o vaega taua o le tatou mafutaga faifaipea, aemaise foi le tatou malu faaleagaga, ia aua foi tama ma tina matutua o le tatou mafutaga. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai, viia le alofa o le Atua. O le aso la nei, o le aso 22, masina 11, 2024, faapena ona faamauina ai foi le tatou malu faaleagaga i luga o upega tafailagi, aua foi le tatou savaliga agai i luma i le ala o le faamoemoe. Ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai le soifua maua ma le lagimāina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau maua mai le Tusi o le 2 Timoteo, mataupu muamua, faitauina le fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7 ma le faaaloalo lava. O le mea lea ou te faamanatu atu ai ia te oe, ia toe faamumu le meaalofa mai le Atua o lo o ia te oe lea i le faaee atu o ou lima, auā ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e matatau ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alofa ai, ma pulea ai o tatou loto. Se i faamolemole lava toe fofoga mai le fuaiupu e 7 faamolemole. Auā ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e matatau ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alofa ai, ma pulea ai o tatou loto. Faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. O le upu lea a le Atua mo i tatou i lenei taeao, e ala mai Lana Afioga Paia i lenei taeao i le 2 Timoteo, lona mataupu muamua. Ae ua faamamafaina le fuaiupu e 7, auā ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e matau ai, a o le agaga e faamalosi ai ma alofa ai ma tatou mafaufau ai. Manaia le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faapena ona tatai atu ai i o tatou loto ma tatou agaga, ia tatou malamalama i lana upu ia tatou ola ai. Ua le foaiina mai e le Atua ia i tatou le agaga e mata'u ai, le agaga e mata'u ai, ae o le agaga e faamalosi ai, ma le agaga e alofa ai. Tatou maua le agaga o le faamalosi ma le agaga o le alofa, aemaise le agaga o le mafaufau. O mea ia ua aumai ai le upu a le Atua mo i tatou. O le upu a le Atua mai le amataga seia oo i lenei taimi, seia oo i lena taaga. Tulai mai ai se fesili, fesiligia ai tatou, faalauaitele ai le upu a le Atua mo i tatou. Pe o se agasala ea pe a tatou le faaleoa pe tatou te lē tautatala mo Iesu? Pe se agasala ea pe a tatou le faaleoa Iesu pe tautatala foi mo Iesu? I se isi uiga faafaigofie i gagana e masani tatou molimau mo Iesu. Se agasala ea lea mea pe a tatou te le faia? I totonu lava o tatou loto, o lo o tatou iloaina mea sao. A o le faalavelave lava, o le tatou fefefe ma palaai i le taunuuga. Tatou te iloa uma mea sao, ae tatou te palaai i le taimi e oo mai ai le taunuuga o lea mea. O le mea tonu lava lena o lo o tupu ia i tatou i lenei vaitaimi. O le tatou iloaina o mea sao e tatau ona tatou tautatala ai. Ae peitai, tatou te fefefe ma palaai ona e le lelei ma leaga lona taunuuga. Manaia le upu a le Atua. Manaia le upu a le Atua. Ma e tāua mo i tatou, tatou ola ai. Fai mai le upu a le Atua. Ua le foaiina mai e le Atua ia i tatou le agaga e mata'u ai, a o le agaga e faamalosi ai ma alofa ai, ma tatou mafaufau ai. Lea la ua oo mai le tatou faasoa i le faamalamalamaina faafaigofie mo i tatou i le mea o lo o tupu i lenei vaitaimi, o le tatou iloaina o mea sao e tatau ona tatou tautatala ai, a o le faalavelave lava ua tatou fefefe ma palaai ona e le lelei ma e leaga lona taunuuga. Manaia le upu a le Atua, ua le aumaia ia tatou mea tatou te matatau ai, ae aumaia ia tatou le faamalosi. Ua fetaui lei ma le mea lea e tupu ia i tatou. O lo o faamalosi mai le Atua, a ua tatou palaai ma tatou fefefe. O le a le uiga o lea mea tatou te iloaina le mea sao ae le lelei lona taunuuga? O le a le uiga? Ia se tala faataitai, pei o tatou faamasinoga ia ua tolotolo nei, e le tau faamatalaina faamasinoga i le susuga ia Sam, ia ma i latou uma o lo o aafia ai. O le taimi lava latou te tautala sao ai, o le taimi foi lena e falepuipui ai. Lea latou te iloa lelei le sao. I totonu o latou loto ma o latou mafaufau, lea latou te iloa le sao. A o le faalavelave, latou te le fiafia i le taunuuga. Ioe, le ala tonu lena e tolotolo ai ma tolo ai, ona ua fefefe, ona ua palaaai. Latou te iloa le taunuuga pe a latou tautala sao. Faigofie. Faigofie ia o le faamalamalamaina o le agaga o le Atua ia tatou nofo tapena ai. O le tele lava o taimi e faaali ai o tatou manatu, e lagona lava i le loto le sua matamuli pe a oo i le taimi e tau ai lou faamatalaga iā Iesu. Aisea? Manaia le susua o upu, manaia le manaia le faasologa o laga upu, a laga upu. Manaia le faasolosolo atu o manatu, ae paia loa le laina e tau ai Iesu Keriso, lagona loa le loto le matamuli. Matamuli aisea? E te lagonaina lava lou fefe e tulivae ae le i faia sau tatalo. Ua e palaai, e te toatuli, ae la e te le i tatalo. Fai mai le manatu a isi tagata, o le palaai o le agasala. Le a sou tali? Le a sou tali i lena manatu o le palaai o le agasala? A le a foi se tali mai le Afioga Paia a le Atua? Ia, lea ua uma ona tali se vaega a le Afioga Paia a le Atua. Tatou tuutuu atu le loto o le tatou faasoa. E mafai ona faapea se manatu ua avea i tatou ma tagata palaai, po ua avea i tatou ma atunuu palaai. Aisea? Aisea ua tau ai tatou o tagata palaai po o le tatou atunuu e palaai? Auā foi e finau le tatou atunuu i le finau i mea sao. A le toatele o tatou e lē finau ni mea sao, ae finau mea e lauiloa ai, finau i mea pepelo. O le mea moni lava lena o lo o tupu nei. Le a se mataupu taua, mataupu sao, mataupu e ola ai le agaga o le tagata, e le inkalesi ai tatou, e le inkalesi ai le tatou atunuu ma le tatou finauga. Ioe, ae fiafia i mea foi nale, mea e lauiloa ai se mea. Fiafia i ni mea pepelo, pe o talaiga pepelo ia e fai. E fiafia ai le tatou atunuu, toatele o i latou, ae le fiafia i mea moni, e le fiafia i tala sao. O le mea lena ua mafi ai tatou i lenei vaitaimi, e tiga ona iloa le mea sao, ae fogataliga tuli lava pei na te le iloaina se mea. Ona tatou o fifilemu ai lava lea. Tainoino e. Ma eu le ese, tulaga ese o uluai tagata na latou talitonu iā Iesu. Faafofoga tatou i tagata le vaitaimi o Iesu, tagata na uluai talitonu iā Iesu, faatusatusa mai iā tatou i lenei senituli ua tatou i ai. Faapei le mea na tupu i uluai tagata na talitonu i Iesu ma tatou i le tatou vaitaimi ua talitonu i Iesu? Faapei? Faafofoga tatou. Tagata ia, na uluai talitonu iā Iesu, na latou folafola atu ma le leo tele le tala lelei e ui i le feitaga'i, e ui i le sauaga, e ui i tauemuga, e ui i le oti. Sa latou folafola atu ma le leo tele le tala lelei a Iesu. Le au kerisiano lena i le uluai taimi. Ae a lenei taimi? Toe faafofoga i le molimau mai le Afioga Paia ma le tali mai le Afioga Paia a le Atua. Sa silafia e le aposetolo o Paulo le ki. Auā ua lē foaina mai e le Atua iā i tatou le agaga mata'u ai, a o le agaga e faamalosi ai ma alofa ai ma e mafaufau ai. O le isi tali ma le Afioga Paia a le Atua, sa galue le aposetolo o Petelu ma le palaai ma faafitia Iesu i le po na faalataina ai o ia i Ketesemane. Tasi lena tala e tali mai ai le Afioga Paia a le Atua. Le galuega a le aposetolo Petelu, sa fai ma le palaai, ma iu ai ina faafitia Iesu i le po na faalataina ai le tatou Alii Faaola. Le a le mea na tupu? Sa tiga ma nuti momoia le loto o Petelu. Sa ia salamo ma faatasi atu ma fesoasoani atu le Atua ia te ia, liliu ai ma folafola atu ma le loto tele Keriso seia oo i le aso lona lava maliu. E a lena? E a tali na mai le Afioga Paia le Atua, aua o tatou uma lava, tatou te iloa le Afioga Paia le Atua. Tali manino mai na, le uluai kerisiano, e oo ai ia Peteru, sa fefe, sa faafiti Iesu, ae sa liliu ma salamo ma fesoasoani mai ai le Atua ia te ia, na ia liliu ai ma folafola atu ma le leo tele Keriso, Petelu ma Paulo. Le a la se mea malosi mo tatou i lenei taeao? Le a se ta'i malosi mo tatou i lenei taeao? Ia, pule oe. A o le tatou faasoa o le faamagaloga a le Atua ua soloesea ai mea uma ua tuanai ma faatagaina ai tatou e ulufale atu i le laueleele o le amataga fou. Laueleele o le amataga fou. E a lena? Tatou savavali ai. Ia, atonu a uma lava nei mau mea ma nei mau mea tatou te vevesi ai i lenei vaitaimi, tasi lava le mea, ua apoapoaina i tatou ia aua aua lava ne i o tatou uia le ala o le palaai. Aua ne i tatou uia le ala o le palaai e tautala sao. Ma aua aua foi ne i tatou uia le ala o le fefefe po o le fefe. Ia tatou faaiu le tatou malu faaleagaga i lenei taeao, tama ma tina, i le tusi o Roma, lona mataupu e 8, lona fuaiupu e 31, Afai ua au mai tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? Faafetai nuu mo le avanoa. Faafetai tama ma tina matua. Tama nosaia foi tatou faalogologo le upu a le Atua i lenei taeao, ia aemaise foi uso ma tuafafine fiafia tatou te fetufaai i lona agaga paia i lea taeao ma lea taeao. Faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Maua pea lou malosi aemaise foi le mafaufau lelei ia aua le tatou malu taeao pei ona masani ai. Faafetai foi i le Alii i Lana upu e saga faamalosiau ai pea ia te i tatou, aua lava tatou te fefe. Ia, o ai e fefe i ai pe afai e aumai le Atua ia i tatou? Tatou tutumau pea tatou te finauina le mea moni ma le faamaoni. Ia afai foi ua outou silasila ma faalogologo i le tala pei ona ou tau faamatala atu, outou silasila la i ai. Tele le faaletonu o mea sa faia i le taimi ua tuanai. Ia, a o aoaoga uma lava mea uma lava, o aoga uma lava mea uma. Tai foi i le Atua ua tupu nei mea uma, tatou toe tilotilo i ai, aua le faiga palota mo le lumanai. Tatou pese le salani ai le Afioga Paia a le Atua, faagasolo le tatou polokalame ma le tatou polofesa o le tofa manino a o le fomai o le tamaoaiga. Thank you. 18 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Paia i Savaii pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Momoli foi le faafetai tele lava ia Rosalia Mupopo Mila, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ia $200 lea ua agalelei mai ai foi lea tatou Air Force, ia mo le faamoemoe a le Army i le vaiaso fou. $200 mai ia Rosalia Mupopo Mila mai Aukilani, Niu Sila. Faafetai tele lava tinā. Tai le agalelei ma le faamama avega mai i le tatou faamoemoe. Toe pau lava lea o le tatou faamoemoe mo lenei tausaga, ia ona tuu atu lava lea o le tama a le loomatua ia e fai lava ona ia fika seia aulia foi le tausaga fou. Momoli ai faafetai tele mo outou uma lava le Air Force ma le Army o e faimalaga e tafafao i Samoa ae fetaui ma le aso 20 lea, 20 o Tesema lea e faailogaina ai le aso fanau 45 tausaga talu ona faavae mai le tatou HRPP. Ia, lea ua aumai le tatou valaaulia mo outou uma, ia tou te auai i lea aso, ua le faailogaina o le faamanatuina o lea aso fiafia ma le taua e puipuia, le pati latou te puipuia aiatatau a tagata Samoa. Pei foi la ona maua ma ou ata i le faamatalaga lea na maua mai se tasi o tinā, ia o lea na sulufai atu ia tatou Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa mo se fesoasoani i lona fanua, ia ua faamalolosi ai ia pepa a le isi foi Minisita. Ia o lea la na maua lea sa tusi i ai Tuilaepa, leaga o ia o le Taitai o le Vaega Faaupufai na te puipuia aiatatau a tagata uma lava, tagata o le HRPP, o le tautua o le FASA. Ia o le galuega lea e fai e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Toleafoa? Malo, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Manaia foi sina mataupu e fesili ai le Afioga i le Taitai Sili. Ia aua o mataupu faapenei Ainuu, a, Ioe. O lo o faapena ona le iloa e tagata e tau mai ai le ola faamaualuluga o tagata o le faigamalo lenei. A, e tau mai ai le latou ola faapulepule tutū, Ioe. Ae le gata le pulepule tutū, a o latou ni tagata gaoi. Aua e te iloa lelei lava le tatou Sui Palemia lenei ia Afina lea Ainuu, e gaoi. Aua ala ona ou fai atu le upu gaoi, aua mataulia lea ua pako le palagi lea. Lea na alu faatau faagaga. Lea na alu i talosaga mai se i mai fai i tua se a. E ui lava la na mai tua, ua tua le tao o le patua, tulou. O le a lena tao? A la ua tau mai ai luga o le faamasinoga, a, e toe totogi, a, le tupe, a, o le ua toe totogi le ua pako le palagi. Fia iloa pe na fai se Samoa e gata ai Samoa. Kaulia foi Toleafoa lea na na alu e taumafai e kipoki mai i inei i Ausetalia le palagi. Lea la ua te vaai nei a Inu, a, o se faigamalo faamaualuluga tagata. A, Ioe, o la e tataa i fafo le tamaitai Palemia ma isi ana Minisita. A lea e nonofo isi au gaoi ia, a. Samoa, o le tagata e mulimuli, Inu, o le tagata e mulimuli i le pati lea o le FAST, a, o le tagata o la e mulimuli i le agasala. A, lea na ou, lea sa ta fai faalogologo ai i ai Toleafoa i faamatalaga a Laauli. O, o tagata e omai, e oti mo au. Ia, lona uiga o tagata uma nei e oti mo le agasala. Ioe, e oti mo Laauli. Ia, taatia ia Laauli ia, a, ae tatou o pea i le agaga po o le mea lea ua e taua ai, a. O lona uiga o tagata uma e mulimuli i faigamalo nei, a, e oo lava i faifeau ma tagata tulaga lelei, aua o nei a fai lava o tagata aloaia, e a la pe aloaia? E a pe aloaia? E a pe a e faifeau? Afai e te mulimuli i le afiga le le faigamalo lenei, lea e te mulimuli i le agasala. A, o upu sao ia. E le ni upu sese Ainuu. Afai e te mulimuli i le faigamalo lea, lea e te mulimuli i le faigamalo agasala. Sao lava ma e leai se sese o lena upu. A, e le faamaualuga se isi. Na ua i ai pine, ua tatou vaai ai, a, le safa o le atunuu lea i ai. Ia, toe foi atu la lau fesili. A, lona uiga o tagata nei, a, mea e le faapea e alo tala a Toleafoa. Tautala a Toleafoa i le mea sao ma le mea moni ma mea le faaalia ma mea loa ia e molimau. Mea tonu lena e tatau ona iloa e tatou. A oo loa la i le taimi e fai le tatou malu faaleagaga, Tuusao lava le Afioga Paia a le Atua. A o le taimi e tali ai tatou i le atunuu, tuusao atu lava faaupuga. O le faigamalo lenei, o le faigamalo ua faamaonia le agasala, faamaonia le solitulafono, faamaonia le soli faavae, toe faamaonia ma tala pepelo. Ia, o le tali lena i lou faasoa mai i lenei taeao. Ia, lelei Toleafoa. Talu ai ona o lea ua vaai atu o le a oo i le taimi o le tatou polofesa. Ia, a o lea foi na valaau mai ma toatusitusi e toe ta atu lava le pese lea, lea manaia. A, ia, Mike, faamolemole. O le a le uiga o le pese, fai mai a? Fai mai ia le isi fuaiupu o le pese, a, ia, o outou O outou o milionea, a, o outou, ua, ua outou pule i mea, o outou o milionea, faalealea tou foga i le ea. A i ai la ma le fuaiupu faaopoopo a au ia, a, o outou ua milionea, ua pule tou taitoalua ma tou fanau i manea. Leai, e i ai lena mea na misi, a, leaga lea e te fai atu ia outou, a, a o matou e mimiti le ea. Tusa e fai mai ia nai kenge fomai a, outou ua tou pule, ua tou, a outou ua tou pule i mea, o outou o milionea, ia ma faaopoopo atu ma lau au fuaiupu, ua pule tou fanau ma tou taitoalua i manea, a, manea, mane. Ia, le gata la lou pule, mataulia la e fai o laina ia e tolu, la e agai i o. Tau ona se laina e sau ia tatou, a, a o tatou ua mimiti le ea. Mate, mai pese. Ua 28 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, ua maua foi le ata i lenei taeao, ia aemaise foi outou o e sa molimanao mai e toe ta atu le tatou pese lea. Ia, lena ua ta atu le tatou pese. Talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le Polofesa i luga o le tatou alaata, le alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai o tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolova'a, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi a o le failauga foi o le Faamaoni o le Talalelei, malo le tautua atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Metotisi. Polofesa. Ia, faamalo lava, faamalo le lenei taeao fou. Ia, o le Atua ia e ese le agalelei. Malie lava. E tulai mai pea ia le aso fou mo tatou, e tatou te tautau atu ai lona matagofie mai le aso i le aso, ia faapena foi mai le afiafi i le afiafi, ia tatou te avatu lona molimauina ia lana upu Malie lava. folafola. Ia, le alofa lena o le Atua e le mafai ona tatou faatauagavale i ai. E ui lava e toatele lava e o lo o faatauemu i ai, ia ae leai o le o le matafaioi lena ia pe a oo i le taimi e tutulai ai le tagata ia i luma o le Alii. Malie lava. Ia, ona tolaulau laia o ana ia tauemuga sa fai. Ia, a o lenei aso ia, ia faamalo lava ia te oulua, faatalofa aloaia atu foi i le paia o tatou paaga tumau, ia, aemaise lava ia tama ma tina matutua. Ia, o lo o mafai lava ona maua le ia le tatou alaata ma le alaleo foi e mafai ona fefaasoaai ai ia ma tatou molimau, tatou molimau lava pe tasi lava pe lua, a ia maua se agaga e ola mo le Malo o le Atua. Ia, o faapea foi le paia o le tapuaiga ia Samoa atoa lava, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia ma le aufaigaluega totofi a le Atua. E le o muliai ai, ia ae faigata ona o i latou ua uma ona vaelua i ai, ua vaalualua i ai Tumua ma Pule i tofiga a le atunuu. Ia, faamalo atu. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le lau Afioga i le Professor o le poto salalau, ia, po o le tofa manino foi, i le agaga fiafia ma le agaga faafetai e, e te faatalofa atu ia ainuu, ia, o lea e talitalie foi ia toeaiina ma loomatuua i se pese foi sa sa pina sa fai ai se pese a teine fomai mai Savaii, a, mai le motu i Salafai. Ia, o le pese la finale le fai mai nuu fai mai outou ua tou, ua tou pule, ua tou pule i mea e faatatau i le Malo, ia aemaise fai le soifua maloloina, ua tou pule i mea, outou ua tele outou mea, outou ua milionea, a o, a o faalelea foi tou fofoga i le ea. O lea la e sosoo mai e NU ia le isi fuaiupu i ona mafaufauga, o le a le isi fuaiupu a NU? Ua pule kou kaikoolua ma kou fanau i Malea. A o le a lea fai atu e NU, ia ua tolu lelei laina ia e agai i o. E tatau ona i ai se laina e sau ia tatou. O le laina lea ua fai atu a o tatou o lo o mimiti le ea. Ia o le mea lena e fetaui le faatalofa atu i NU, ia o lo o faapena ona soisoi ai foi ma talitalia ai foi nai toeaiina ma loomatutua i lenei taeao. Ia, o le agaga lena a le matou faasoa i lenei taeao, ia na mafuli i le tusi foi lena o le 2 Timoteo, ia o lona mataupu muamua le fuaiupu e 7, lea, aua ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e matau ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alolofa ai, ia faapena ona mafaufau ai. Ia, o le matou faasoa lena, Professor, ia e faapena ona faamalosiau ai foi i nai tama ma tina. Aua o le mea nei, sole, e, e matua ese nei polokiki ua oo i ai, Professor, ia le atunuu i lenei taimi. E sao lelei lava. E o le e mafaufau foi lava i le vaitaimi lenei e feoai solo ai, e manatua foi o le 3 i le vaveao a i ia pei o le taimi lena e tele ina fealuai solo ai ia tama a i le 3 i le vaveao foi lea a. Ia, a o le upu moni lava ia, e ese le manaia o le mau lena a Timoteo. Ia matua foi o Timoteo o le atalii faaleagaga o Paulo. I, malie lava. Ia, o la la sa ola ma aoaoina i lalo o le poto ma le mafaufau, aemaise foi o Paulo o le o le tagata na filifilia faapitoa e Iesu. E alu e momoli le fai ma vaa ma ipu, fai ma ipu ma vaa o le talalelei e ave i nuu ese. Ia, na la lea la i ai ua e le gata la e na o Timoteo, ae i ai foi lava ma isi. Toatele i latou sa aoaoina foi lea ia Paulo. Ae pei o le agaga atoa na e tau atu, aua e pei o le mea na e tau mai na, o le matau. Ia, fa versus o le matau pe a fuafua agai i le faaaoga tatau o le alofa o le Atua lea ua avatu. Malie lava. Avatu lea e le gata ia fai oe ma molimau, a ia fai foi oe ma punavai o le alofa ma le filemu. Malie lava. Tatou te toe foi mai lava i le fitu foi lea uiga o le Atua. Malamalama. Na e la e taui uma i totonu o le tusi lea. E manatua la, o lea e tusa o le mea lea na tupu ia Timoteo. E moni o Paulo lea sa, ae ona o Timoteo o le atalii faaleagaga, a o mea nei na tupu i le olaga o Timoteo. Ia lea la ua tusi malosi ai i lalo foi lea e faamaumau. Ia o se feau taua lea mo tatou. Malie lava. Ia ua ua tatou i le upu faa-Samoa foi na le e le o le gau matau a le gau alofa. I le mau faatoeaina, ia se sao nei. O le faaaogaina foi o le upu lea o le matau. Ia e le e le se faaaoga foi lea i se tulaga foi lea aua o le upu o lo o afe e eseese e i ai si ona uiga ae pei o le uiga lea e aumai ai i totonu i i e tau mai ai o se o lea e i ai se tuaoi ua uma ona ati foi lea e faamanatu mai ia te oe, ia ae sau ae mulimuli mai ai la ma le tau faafefe ia ma le tau faamatau na i ai uiga uma na, ae e le o le e le uiga ia o le Alii. O le tuufaafeagai la o le matau la lea e tau mai o le alofa, o le alofa mutimutivale ma le filemu o le Alii. Lea la e molimau ai ia Timoteo, a o le feau foi lena lea e tele ai ina ogatotonu i le tele o le molimau o Paulo. Ia ma le aemaise lava totonu foi lava i le Feagaiga Fou, e oo foi lava i le Feagaiga Tuai, i le agalelei o le Atua. E manaia aua e toe fou mai nuu e matuai ese lava le vaitaimi nei i le vaitau lenei ua tatou ola ai. E tia le o lea ua toe aliae ua sili atu ona leaga le mea lea ua aliali mai i le malosi o le tiapolo lea i taimi lea na tupu ia Siamani, i lalo o Hitler ma ia foi faigamalo, ia e faapena foi ia Rusia i lalo o Stalin. I le e le aemaise lava la pei e faasagatau foi lea i le Atua. Ia o fea o i ai nei taitai, ae moni fia miliona ia tagata na fuatia, ia a lea ua uma atu lava. Ia na o a latou o a mea ua latou faia, ia o lea lava e mulimuli ai le isi toatele lea lea e faafitauli nei. Lea la tatou te vaai nei i mea lea e tutupu mai i le matautia. O le mo le fesootaiga i le tatou i le Tusi Faitau. Manaia lava le molimau o le isi foi e tau o le apologist, e faiaoga o le matematika, e faiaoga i le matematika, o le professor o le matematika i Oxford. Na e soifua mai lava le toeaina, manaia le malosi o le molimau o le toeaina. Te faalogologo ia o le igoa o le toeaina o John Lennox, e le o John Lennox, Lennox, Lennox. E la lana molimau i le taimi na alu ai, na alu ai foi la e valaaulia mai la i Siamani Sasae. A manatua loa i le taimi na, o la e vaeluaina Siamani. E ese Siamani Sisifo, ese Siamani Sasae, ona o mea nei o talitonuga. Mea la o Siamani Sasae la, ia o la e i lalo o pulega faakomelisi e sa na, sa na tapuai se isi e leai se Atua. They are all atheists. A o le molimau la a lenei kerisiano tautaua, fai mai avatu ai e ila se teine itiiti e igoa ia o Esther, o Esther le igoa o le teine. Mai amata atu ai lalo le aoga itiiti i Siamani Sasae, East Germany. Mai e numera tasi ai le itiiti mai lalo i lalo seia oo lava i le vasega 8. Lea la amata lana vasega 9 foi lea, lea la alu i aoga foi lea kolisi. Ia fai mai e oo atu loa i ina ae aumai loa ma tagata la nei o le Malo, sui nei o Komunisi, e fai le tautoga mo tamaiti, mo latou uma lava. O le tautoga la lea, tusa o lea la avatu lou ola atoa e te tautua ai mo le Malo, ma e leai se Atua. E saini le feagaiga lea. Ia, o le teine la, o le tamaitiiti la, o le kerisiano, e malosi lava ia lona ola faakerisiano, le teine lea o teine lea o Eseta, o Isa. Esa. Ia, fai mai la ia Leonard, ua talanoa nei la, ua tagi lava ia le teine itiiti, ia faamatala. O ia foi la ia, e ese foi lona lagona foi lea, aua o lea na valaaulia mai e alu atu la i o e fai le talaiga foi lea faa-evangelia. Ia na fai lea i ai i le teine, po o le a la le mea na tupu. Ia, fai mai le, e le mafai ona galo ia te au le molimau lea. Fai mai ia John foi lea, ua fai mai le tamaitiiti, ua fai i ai i latou nei lea na o atu sui o le Malo. E le, e na te le, e na te le sainia le feagaiga. Ona o Kerisiano, muamua, lua, e tu i le taimi e aveese ai le ola mai latou nei, tou te tali lava i le Alii i le mea nei ua outou faia. E matautia ia molimau. E foi ngale o le te faa-Peretania foi faapea mai, you know, you will have to answer before the throne of God for what you have done. I le taumafai lea e faasaini ia mea ia foi lele. Ia, a ua faalogo lava lea ua ese le manaia o le finau foi a lenei foi Kerisiano. Ma aemaise lava la i latou o le au le au professor foi lea e o aoao mai le isi atua. Ia, e faamatala la e le e le e le toeaina foi lea fai mai, e le mafai ona galo ia te ia lena molimau. A ia ma o le taua la lena tai pei o le tusi lea sa faitau. A. Sootaga mai la lea i i a ona o le tau faamatau lea a na e aumai, ae le mafai e manumalo lava ia le alofa lea ma le agalelei lea o le Atua ma ia e talitonu i te pei la o le tamaitiiti lea a te o le molimau lea a le tamaitiiti lea i Siamani. A. E aua ne i tatou o ese ai. Ua, ua matuā malosi lava le tiapolo. Ia, o le toatele lava ua, ua pei ua faataetaealuga lava kerisiano ia na o se mea foi lea. Ia, ae o le faamasinoga ia a le Atua e soifua. Ia, e aua foi ne i galo ia tatou taulogologo i le, i le lea, ia le alofa lea o le Atua, ia aua ne i toilalo le alofa lea o le Atua e ala atu ia tatou. Ia aua ne i tatou faaaogaina o se auupega e tau faamata'u ai, a ia faaaoga o se mea faigaluega aoga e faasoa atu ai lona alofa a motumotivale ma le faamanuiaga lea mo tagata uma lava e ala i le toto paia o Iesu Keriso. E ala i Iesu Keriso. Ia pei o le o le toe faamatala laitiiti lea ae manaia ia o le Tusi Faitau. Faafetai Ona tele ia o lona mataupu silisili. E te pei la o mea lea e tele tau faamatau mai, ia tou te popole fua, aua o tele lava lea ou te faalogologo ai au ia, tele foi lava o isi finauga lea aumai, ia e faaaoga le suafa o le Alii, a o lea tou te iloa lelei lava, e ese le mea la e faaaoga mai ai. Na ou alofa lea i ai, aua e le tatau ona faaaogaina faapena, aua o le faamasinoga ia, pei o le tali lea i le taimi lea, e te tulai lava oe ia i luma, and you have to answer for it, i mea faapenei. Ia, a o le malosi ia, e, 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 e le faapea ua ou fai atu se tala ma e ua ou tau faafefe. Pei o le... Ona ou te fai atu au ia o le molimau. Ona o au ou te nofo mai o ou te talanoa soo lava, ona o au ia sa tatau ona ou oti. Malie la. I se na ou iloa ua tumu le fua i lau tele o lou amio leaga ma le taasolo ma mea uma. Ae peitai, ia o le taimi o le mutinitini o le ola la e faatoa amata le talavou foi lea. Ia ae sa i ai lava le faamoemoe o lona uiga, o tatou uma lava, e i ai lava le faamoemoe o le Atua mo oe. There will always be a purpose for all of us. E te finagalo po o fea mea e te solo ai, ae toe maua mai le auala e toe foi mai totonu e ala i le faaolataga, ia e faaaoga lelei e le Atua i mea uma lava. Afai lava la e te filifili lava oe ia o le auala lea la e alu e te taavao solo i tua ma e alu e fai oe ma faasoesa le taufaamatau la la lea, ia e la foi ua i ai le iuga o oe ia, ia ae tou te le faia le iuga la o le Atua ia. Ia pei o le tau faapupula atili atu lena i le mataupu silisili, aua e tele ia ona uiga o la e tau i totonu o lenei mau, aua o mea nei, o le molimau. Mo i lelei. O le, it's, you know, it's a witness, so lea ua, o le molimau lea a Timoteo, ia, aemaise la pei ona ou fai atu o Paulo, ia, pei o le fatu lea ia o le au aposetolo, na amatamata mai ese mai loa soo ia o Iesu, ia Peteru ma le faasologa mai. Ia ona pei sa filifilia faapitoa lava e Iesu ina ua toe afio i le lagi, ia Paulo o ia lea o le a fai mai tu ma vaa o le talalelei. Ae ese mai ai loa ona soo ia na filifili e 12. Ia toese ai lea lea ma Iuta. Ia ae na toe faaopoopo lava i ai ia 32 ia ma faaauau aua o tatou uma lava, tatou uma lava o le au kerisiano. Ia o tatou uma lava o le au o soo, fai tatou ma soo o Iesu. Ia pe te kerisiano faamaoni, ia pe te kerisiano feoloolo, faaleogalua, ia pe la e foi e i lalo lau kerisiano, e ufi uma tatou i le alofa lea o le Atua, aafia ai ma i latou o la i tua atu o le lio lea, ona o le Atua lava ia, e susulu lona alofa ma lana amiotonu o le tagata agasala, ia ma le tagata amiotonu. E tutusa uma tatou, a o le filifiliga lava ia a le tagata ia, ia o le a tatou le maua ai le mafutaga lea i le ola e faavavau. Malo. Malo. Pei o le tulaga lea Finale lea e te faasoa e faasolosolo ai ia lau faamatalaga foi a o faafofoga le mamalu o le atunuu i tama ma tina i si o latou polokalame. A o lea ou te mafaufau lava Professor i le tulaga lea o lea ua aumai ai le mau a nisi o faifeau. O mau la lea faapea e logo atu i le fasa ia po o Laauli e aveese le suafa o le Atua ma le igoa o le latou Vaega Faaupufai. O lea la ua matauina e le atunuu mai le latou road show lea e fai nei, lea e taamilo nei, sa manino mai i totonu o se faamatalaga a Fiame i totonu, ina le uluai taimi na fai ai le latou, sa le masani le atunuu Professor i le mea lea o le fesagai, fesagai. Ai ua galo ia Fiame e uma ona talanoa ia tagata i totonu o le Palemene, ona alu lea o lona faipule e fesagai ma lona itumalo. Ae lea faapea mai ia lana faamatalaga, sa latou latou iloa lava e le mafai ona taliaina le latou faanoi ina ave aso e 3, ae na ave lava le latou faanoi la latou iloa e le taliaina. Sa latou faia ma le mautinoa la e solitulafono latou mea ia e fai. O lea foi la ua oo mai i le tulaga lea ua aumai le mau a faifeau e faapea mai, aveese le igoa o le Atua mai totonu o le latou suafa o le latou pati. Lea la ua matau atu nei la e tusa ai ma tulaga o le tali a Fiame lea e tali ai Fiame i talatalanoaga faasamasamanoa foi nale, na latou iloa lelei, a o se mea fou foi le mea lea, mai avea ia ma Finale, faatoa tupu lea se mea e o fesagai ma le nuu ia po o le itumalo. Ae ua leva ona fai lena mea i le talitonuga a tatou, fesagai lava i le Minisita ia po o le sui usufono foi i le itumalo, e uma ona alu fesagai ma lona itumalo. O le uiga la o le faamatalaga lea na fai atu le fesili lea lau Afioga Professor, e tatala mai ai lo outou faamanino po o le poto salalau, o lea e talai e Laauli ma le vaega lea, o le upu lea o le aiga, o le Faatuatua i le Atua. O le igoa o le pati, o le Faatuatua i le Atua. E, e finagalo latou te faaaoga e faatosina ai ia, ia talitonu tagata i latou mea pepelo ia e fai. Lea la lea ua aumai le mau a faifeau, le a sou finagalo i lea mau, e sao pe sese? E, e i ai lona taua. I. O le, o le lagona lea o le aufaigaluega ia, lea ua, o latou lea ua, lea ua faaleo maia, ona e manumanu i le igoa paia o le Atua. Malie lava. Manatua foi o la e i totonu o aoaoga la e i totonu, ia aua lava ne i o tatou, ne i o tatou faaaoga ma le le tatau le suafa o le Atua. Malie lava. Malie lava. E matautia le iuga o mea faapenei, Tulafono. Ia o la e lava la sa iloa lava e, silafia lava e Laauli ma latou nei, e sa le tatau ona tuua i ai i le amataga. Malie Sa le tuua. Ia a lea la, ia lea la ua tatou vaai atu nei i le mea o le faafitauli lea e tulai mai. I. E le o na o le faafitauli, faafitauli, faafitauli. Ia, ona ou alofa laia. Ona ou alofa laia i mea faapenei, aua e pei lava ona ou fai atu, se pau tonu lava ia le ulu o Samala i le iu o le fa. Malie lava. I le aemaise foi le ia e pau le le ulu o Samala i le ulu o le fao lea pe a oo i le taimi. Ia, tailo la ia i se latou lagona ia, ae o se tagata lava ia o la e moni le le va feagai ai ma le Alii. E o taita foi maniti o tino a. E oo foi i le taimi na le taimi na matou sa sue ai le igoa o le tautua. I. Ia, o le igoa lava la ia o le tautua, o le igoa a le atunuu aua e toatele, ou te manatua e maua le 300 ma tupu ia ia mo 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 entries a, ia po o igoa foi ia na na aumai i totonu la e fai ai filifiliga a le komiti. Ae na o le pau lava lea o le tele ia o igoa manaia a. E, ae pau lava lea o le igoa na ese mai ai a o le tautua Samoa, a tautua mo le, mo le atunuu. Ia, ona o le mafuaaga lena sa matou vaavaai ai, ia, ae e tau aloalo ese mai lava la mai mea nei, a. Ona o le, e le afaina ia aua o la e i totonu o le Faavae o le Atua mo Samoa, Samoa mo le Atua, ae a aumai loa i lalo o mea faapenei, ona o ai loa lea ma le fua, a, e faaaoga ae ese mea la e fai. A, ia o fea o le Atua i ai nei mea. Fea o le Atua i ai. Ia, aua o le taimi muamua nei ua matua fevaevaea'i lava ua va i vanu ia lagona o le atunuu i le taimi lenei. Ua, ua le o mautonu foi. Ia, ae ou te talitonu au ia, e aumai ai le Atua le tali faamaoni o mea nei. Sau ai a Fiame ma latou ma Laauli toe, ia, atonu foi po o se isi laasaga lea la ua mafaufau ai ia nisi o totonu e fai se isi vaega e ese sona igoa. Mo i lelei. E taumafai e alofaga mai nei mea, a o le upu moni lava ia e tatau lava ona toe, ma e tatau foi ona latou talia ia le fautuaga lea e avatu. I le, ia afai la e, aua o le faatuatua i le Atua, ia aveese nei la, ia o ai la la faatuatua i ai? Faatuatua loa ia Laauli. Aua e manaia ia le mataupu ua tatou talanoaina i lenei taeao lau Afioga i le Polofesa. Aua o mea lava e tatau ona talanoaina leaga o mea o lea ua tutupu. Ia, talitonu foi e tau tutupu ma e o le a tutupu foi, a lea ua tutupu. Mataulia o lea na manaia le aumaiga o le igoa o le auvaega e se i tau ao mai ai agaga o tagata, a, palota ia latou. Lea na fai ai le igoa lea, pei e foliga mai o latou o tagata e faatuatua moni i le Atua. Manaia le agaga. Ae peitai ane, o le silasila a le aufaigaluega a le Atua ma le mamalu o le atunuu, matuai ese lava le, le, le igoa faatuatua i le Atua, ese uiga ia e faaali. Uiga muamua lava na, na, na taia ai le faafofoga a tagata ma, ma tagi ai le, ū ai le loto ma le fatu, o le mea lea na tuli ese ai le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le Alailepule ma totonu o le fonotaga a le, a le Palemene. Lea e faapea ai le faamatalaga, o ua uiga le taupulea, uiga le taualoa ua tauvalea ai le Palemene, uiga le taualoa lea na faamalolo ai soli Tulafono. O fea la le faatuatua i le Atua? O Fea le Atua faamagalo, o le Atua e alofa. Le a le mea na le faaaoga ai le faatuatua i le Atua e faamagalo ai lea mea? Fia taui ma sui, fai mata ane i mea leaga uma. Le a la le mea na oo i ai? A lea ua toe totogi uma lava fai mai ia le faamasino palagi e soli faavae, soli tulafono ia mea na fai e Fiame ma le faatuatua i le Atua ua tasi, soli atu ai ma le Atua ma lana poloaiga ia e alofa i le lua te tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. Kasi le mea muamua lava lena, te iloa e leai se tagata matua e le i tutulu. Ia e le gata foi i lea, o le mea lea na faanofonofo ai i lalo o le ulu, leai se tagata matua e le i tutulu lena mea. O lona uiga, ae aumai loa la, faatau e le Penisita o le Sui Palemia le ua pato. Ea, e le i tauvalea ai ia le ia le ia le ia le e le i tuumaualaloina ai le Palemene i ia mea valea. Alu agalosa ia o Malauli saini atu ia Samoa ia Hong Kong, e le i tauvalea ai ma tuumaualaloina ai. Ma le tele o mea leaga lau Afioga. Ae leai se mea o faia i ai e le Tamaitai Palemia pe faamalolo, ia lea foi ua loma faamasinoga o lea foi o lea foi faipule ia i le i le taupulepule ina ia tuuai le sese ia Lealailepule, o Lealailepule lea na maliu ai le tamaitiiti lea. Mea faatauvalea ma faatoilalo ai le mamalu o le Palemene a Samoa, ae leai ma se mea o faia i ai. Ia o lea foi ua tau mai le gaoi o ia faipule o le faasai-tupe o le ae leai ma se mea a le atunuu o le Palemia o faia i ai. Ana o, ona o le itu la lea agai, se ua leva foi ona toe faamalolo faapea foi e a ma a. Ae le o le tulaga la lea ua mafua ai na sao ai ia te au le 100% le aveese o le Atua ma le vaega lea lau Afioga i le Polofesa. E pei o le mea lea e tau soso atu ai Professor, ia ona o le, o le, o le mea lea, ia lea ua faaali le finagalo ai nuu, tele lava finagalo o le atunuu, ae pei e le fia faalogologo le atunuu po o le a sou finagalo. O oe o le, o le, o le, o le afena le professor o le poto ma le atamai, ia po o le professor o le tofa manino. Ia lea la ua e saunoa ma e faamalamalamaina i matou uma lava, e tusa ai ma tulaga o mea nei faapea. Pau lava le mea lea ou te tulitulia lau Afioga i le Professor, le upu lea lea e sau i totonu o le Tusi Paia, a o faifeau, o latou lea o sui vaaia ia o le Atua, o sui ia latou te finale latou e ala mai ai le upu a le Atua, o latou ia e ta'u o sui vaaia o le Atua i tatou faauigaga. Lea la lea e fai ai lau fesili lea, pei o lea ua faaali le finagalo a Ainuu, o le manatu lava lena o le toatele o le atunuu la i nei. A o le tofa manino o lau Afioga lea e fia faalogo atu ai, i lea ua feteenai nei i ia faifeau ma le upu o le Atua ma le Afioga Paia a le Atua ma le Pati lea o le FASA. Pei la o i lea sa avatu ai le fesili ua fia faafofoga lava le atunuu. Aua o le matou lava faaliuga pei ona saunoa ai Nuuu, o le faigamalo lenei ua latou faaaogaina le suafa o le Atua i auala agasala. Ia, pei o le tulaga Professor faamolemole pei o le fesili lena. Le, o le faigofie, faigofie ia. O le, o faigamalo faa-democracy lea i ai, o faiga, o le faigamalo e, e o le the separation of church and government. I. E le, e le tuufaatasia, e le mili faatasia le lua lea. I. Malie lava. E tumaoti lava ia le faatuatuaga ia, e tumaoti ia pulega faale-Malo. Ua tou vaai i Niu Sila ma Ausetalia, Peretania, e oo lava i Amerika ma le so o se atunuu faa-democracy, e leai lava se suafa o le Atua o pisipisia ai i mea nei. Malie lava. E manino lelei ia le faataotoga o faiga o faiga faavae faa-democracy. A lea la ua aumai nei ia tatou, ia ua u i luga vae o le kama. Ua ova le pisipisia. Ua mai ma le suafa lea ua koso mai ma le Ekalesia e le tatau ona tupu nei mea. Malie lava. E le tatau ona tupu. Ae aoga foi aua so o se mea lava e tupu, e tatau lava ona tatou aoao mai ai. Ae o lou lagona lea e i ai i le loto maualalo, talosia ia avea'i avea'i ai nei mea, aua o le isi lava nei mea sili ona tu ese ai ma tu tasi le faatuatuaga kerisiano, o le loto faamagalo. Malie lava. Me isi faatuatuaga uma lava o le Buddha, o le Mahaa Isalamu, ma isi Hindu mea uma, E leai se mea faapea. Malie lava, Professor. Ae o le kerisiano o le isi lea fatu o le faamagalo lea na, na, na oo lava i la, o le a uma le soifua o Iesu la, la ave la alu i lona tama, ae toe fetalai lava ia e faamagalo. Faamagalo i latou ua latou te le o iloa le mea ua latou faia. Forgive them because they know no, not what they do. E le faapena la le mea lea. Ae a o lea la ua aumai nei suafa o le Atua e tuu i ua nini faatasi. Ia e sao lea o le tala gugu siusa uma le mea. E le e le tau a faapea foi e i se tofa. Ma e ona o lea, lea la ua lea la ua toe avatu le ua avatu nei la le faasea ma le ma le ma le fautuaga a le Ekalesia, aemaise lava la i le aufaigaluega, aua o isi foi aufaigaluega ia, o la e au i ai. Malie lava. Ia ona ou alofa lea ia o au ia ia latou la ia. A o le upu moni lava ia, sa sa tatau lava ona amata mea mai totonu ia Laauli ma Fiame le mea le mea nei o le aveese. Toe fai se sino lenei se siafuaga afai o lea ua tulai mai, ia toe afuafua lelei loa lea lea aua o lea ua avatu nei i le tele o mea le fetaui lea e tulai mai. A o lenei lava e afeifei atu ai ma le suafa paia o le Atua Silisili Ese o lea ua i kafefe atu o le afoga mai nei. E mai o au ia na toe maniti au tino i nei mea faapena. E e e e ala pea na ou toe faamanatu atu mea nei, ona o au Toleafoa lea na ou matuai ou a matuai oo a ua ua oo mai taimi ua la la ua te ua vese a la vese mea la mea alofa le Atua. Na matuai ese lava lou lagona i le taimi lea na tupu ai ina ua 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 leai se mea ua la ave a o lau o lau tagi ai i le Atua faamolemole ou te fia ola. Ia lea la ua i ai e faapena foi la le mea faapenei ia faapena foi ia i latou nei. Ae talosia o le ona o lea ua avatu le fautuaga i tua ae ae sa tatau ona afua mai ia latou. Lona uiga e latou te le o lagona. Malie lava. E ona ua faanoanoa ai laia a o se isi se o ai foi nisi o la e fautuaina i totonu o Ekalesia a o nisi foi. Ia, e te le faamasinoa la, aua o le mea lena e faamasino lava latou i ai. Ae faafetai lea ua aumai le, e le tatau, tatau ona aveese. Malie la. Ae tele, tele isi mau igoa manaia e toe afou, e toe afua ai se isi taeao fou o le, o le Vaega Faaupufai. Ia i le, i le, i le agai i luma. Ia, ae afai lava e faataliga tuli, ia, e fia foi mala lea na ave ia, ia Farao, 10, 10 le mala lea na avatu. Avatu muamua, e leai, ia, toe avatu le isi. Ia, o le mala mulimuli lava lea na iu lava na fasiotia loa ou matua. Ia, e le lelei, Toleafoa. Lona uiga, o le toto masaa le mea mulimuli lena. Ia, a o lagona ai fautuaga, e mavaevae lava i lalo o faigamalo faatemokarasi. You know, the state is separate from the church, a? Malie. E le tuufaatasia le lua lea. Ia, o lau tali atu lena faatopetope Toleafoa, e tatau lava ona talia fautuaga o te alo lena foi. Ia, fesili mai ae tatou kopea atua se latou igoa fou. Fai loa lea e whina le le tala tamaiti whina e professor. A fai atu ai, Kau kō, kau kō mai le tua, mai, kau kō i oʻu kua. A, lona uiga. O le mea leaga lea ua matau e le atunuu, o le matele lena o le saunoaga a Fiame aemaise le saunoaga a Laauli lea ua fai nei. Aua foi lea ua leai ma se mea o ia mea na latou faamatalaina o finale ua atoatoa po ua sao po ua o mea uma latou te faamatalaina fai mai ua uma ona faataunuu mea uma. I le manatu la o le vaega lea lau Afioga Professor, e le e le i ai ni telefoni i Amerika ma ni mea foi lea e faailoa mai ai i le isi itu o le lalolagi. A, o le tala e tupu i finale i Samoa e lealea i Toga, po o le tala foi e tupu i Toga e lealea. La e manatu lava latou ia, ai lava na o latou, la e iloa latou mumuga pepelo la e fai. A lea e iloa atu e matou, o le mea lena la e mafuli ai, o le aiga o Samoa, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a sou faauigaga pe a faapalagi lau Afioga Professor? i le uiga o le igoa lea, pe a faapea o la e faalogologo mai palagi. Ia, o le, aua e faigofie lava le faa-Peretania ia, e pei e foliga mai o le faa-Peretania ia tusa o lea ua taoto ai. O lea ua tasi uma le faatuatuaga, a, ua tasi uma la i le Atua le faatuatuaga, a. Ma o i foi la, lea la e, e, lea e la mulimulitaia ai faiga faavae. O le fesili la, o le a la le faatuatuaga? Ona tatou o lea, ona tatou o loa lea, tatou o loa lea i Tulafono e 10. O loa lea i Tulafono e 10 e amatamata mai. Aua o Iesu lava ia na fetalai, o au o le atoaga o le Tulafono. I am the fulfillment of the law. Ia, ia o Tulafono, a, ia, e, a, ia, ia alofa atu i le Atua ma lou loto atoa, a, ma ou manatu atoa, a, ia, ia e alofa atu i le lua tuaoi, ia ona faasolo mai lava lea, a, ia aemaise foi o, a, ia alofa atu, ia e ava i lou tamā ma lou tinā, seia oo mai lava i le faasolosolo mai i le mulilua, o a uma isi mea, a, e matautia, a, o le fesili la i ai, aua a faapea ua ua tasi i lalo o le faatuatuaga lea i aoaoga nei ma Tulafono nei, o latou faia, o le fesili lena. Atonu lava Professor, faafetai. Afai o ova le gaoi. I, leai e nui. Leai. E tuu ia ia, ia, ia gaoi o le vaega lena. Leaga e le o lako ai le fesili. O lea latou fesili i le professor. A, lea ua tali manino lava le professor. Faamataupu silisili. Afai loa lena pe a faapea o le a o le igoa lea o le faatuatua, ia, lona uiga e tatou o lea i Tulafono e 10 e aumai e faamalamalama ai le upu lea o le faatuatua i le Atua. Leai, na o le pau lava le, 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 le upu palagi e lakalaka i ai lau au iloa, o le waste the day and waste the night. Ua mai, ua maimau atoa le po ma le ao ia. Ia, lea ua tali Professor Samoa, ia, e le taitai soso pe a faauiga, a ua lea ua latou faaaogaina e mailei mai ai latou palota ma tosina mai ai tagata i latou pepelo. Ia, ae malo Professor, malie foi le loto, talitonu foi lea ua tali le fesili a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia. Le, o le manaia o le mataupu, a, e, ua matua foi ina ua tusi le Tulafono o le Faavae o Amerika, a, na matuai malamalama lelei toeaiina, a, na tusia le Tulafono i le, i le, i le eseesega, le tuueseeseina o le Malo, a, ma, ma le Ekalesia, a. La e foi la e manino lava e moni i lalo o le Faavae o la e puipui ai ia le aia e te tau, e, e te tapuai ai, a, la e puipui i lalo. Ae o lo o manino lava e le feaiaai lea faapea. Ia, a lea la ua toso mai nei faapea ua, ua, ua faaaoga, a, ia, o lea ua, ia, ou te le iloa la po o le a tau nei mea faapenei. A. Lona uiga la e, Professor, e manaia la e sau ai la ma le fesili i tua atu la, a. O le mea ea ua i ai ni perofeta pepelo i lenei vaitaimi faapea tai ua ao Samoa. Ia, o mea nei o perofeta pepelo, na amata mai lava i le amataga. A. Oh, o la lava e i ai lava. I. Mai lava i le amataga ia, ia, ia Lusifelo. A, ia manatua foi o Lusifelo o le perofeta, o le sifi lena o perofeta pepelo. A. I. O Lusifelo e moi lava o le agelu na pau. A, he was a fallen angel. A. Ia, a o ia lea, lea na faaosoosoa ia, ia le uluai tagata, o Atamu ma Eva, ia na faasolo mai lava le ia le mau perofeta. E oo mai lava i le taimi nei, ia lea na fetalai manino ai Iesu i ai. O le isi faailoga sili ona malamalama ma manino, ua latalata mai le taimi e toe afio mai ai Iesu, ua faateleina ia le au perofeta pepelo. Malie lava. Ua le isi mea ua fesili ai ia Professor, ona o le toatele na matou vaavaai atu foi nei, ua tau le afea e nai faifeau le malaga a le fasa. Pei ua aloalo aemaise lava Ekalesia tetele ia, ua sease vagana nai isi foi Ekalesia foi nai, a pei ua aloalo sa e faifeau. Ia, o nisi o faifeau ua le toe ofu mai latou ofu faifeau pe a o i ai. Pei la e lagona i le tino le mea sao, ae fefe le taunuuga. O matou, o tautala au ia, o le mea tisi ai. E, a au se conference e fai komiti tumau, e le, matou te le taitai talanoa i nei mea. E matou te iloa lava le vatapuia, a, la e ta te iloa lava, o ai lea e lagolagoa ia, ia le Malo, o ai lea e lagolagoa. Ae, e, o matou o le, o le auuso e tasi, e le mafai ona matou, a, matou talanoa i na mea, a. Ona o la e faamuamua, na ala ona matou o atu i o le o le suafa o Iesu. O le suafa o Iesu. O le suafa lea o Iesu, e leai se isi suafa e sili atu, a leai, leai lava. There is no other name above the name of Jesus Christ. Ia, pau le la, a, a o matou mea e fai, se e fai fiafia. Fai fiafia e le gata o le puletua, a o faifeau foi o le au o toeaiina, malolo manumalo, ia ma le ma le mamalu o faifeau, faletua ma ma o latou faletua ese le, e oo ai i Piula. Aua foi la e matou te iloa lelei lava le va lea, e le, e, o le mea lena ia oe ma lau, ma lou tulimanu ia i luma o le Atua. Ia, ae a mai loa e toso mai loa i totonu faapea, ia ona ou faanoanoa ai loa lea. Aua lea e maua i luga o upega tafailagi se tasi o saunoaga a Laauli i le latou lava talatalanoaga foi lale, e foi lale na fai a latou lava ia ma lana vaega e latalata ia te ia, po o ona aiga. Ia na faapea ai o le pati nei, la e sao ai o le pati nei e sau le tagata e oti mo ia. O faapea, oi sole. Ioe, lea na matua mafua loa ona fai lona faamatalaga na, ona o le mea lea na tupu ia Mulioo, le susuga ia Mulioo, ina ua alu ese Mulioo ma le vaega lea, ia ona ia fai mai loa laia lea ua latou manumalo, e faapea ua alu Mulioo ma le a ma le a o malo ona ona ia, ae leai, e le o le mea lena na saunoa ai Mulioo. Na sau Mulioo e faamatala atu ona ua faaleaga e Laauli na ia i le uluai taimi. Lea na sau loa Mulioo e kilia lona igoa sese uma tuuaiga na fai ia te ia. Ma faamalamalama mai loa e Mulioo ia i matou le mea na tupu. A lea na e sau ai saunoaga ia Laauli i faatalatalanoaga na lau Afioga i le Professor, fai mai o le, o le Pati nei, a, o le faatuatua i le Atua, o le, o le tagata e sau, e sau e oti mo ia, a. Lona uiga, fefe le, le galuega faatiapolo ia e taamilo i tua, a. E fia la ni tagata o le a, o le a o le malaia ona, ona o nei mau, a, a o latou o taitai o le atunuu lau Afioga i le Professor, ta te ofo. Ia ae soia ia, te le tautali fua lea fesili Professor, o le a agai i luga le tatou mataupu. Se faamolemole a, a o le i agai lava i luma. Ia, se i tali muamua le Professor. Te fia tautala atu ai ia Isaac Tuiatua. Ia, tulou lava lau Afioga i le Polofesa, a o oe lea Isaac Tuiatua, vaai uma lava ni faletu i tua o le mea na e te nofo ai e te alu e te fao i ai ma faamama ai i ina lou loto. E te toe ea ifo i luga ua matua mama lelei lou loto. Ia, o ai oe lou puaa elo e te faatusatusa mai ai i le Afioga i le Polofesa o le Ia, saunoa Professor. Ia, o le po le motitua e alofa atu i ai si uso. Faafetai lava. Alofa atu i ai e sulu ai le malamalama o le Alii. Ae masalo au tago e faapalagi ia le suafa ia le igoa, ia masalo le one faith in God, for in one faith in God for unity, pe a faapea o le E fofoga le, oh, one faith in God in unity, pe a faapea na, ia a matua la, ia lea ua ou faamatala atua le, ia tua tua o le mea. Ae leai se mea pole fua. Ua i foi nai isi, ia nai lelei, e pole fua i nai, ia ia te au ia ou te le o... Ia, o le igoa lena e whina le, e ave ai le faalaeiau o le aufaigaluega a le Atua i le taimi e latou te osofai ai le fili. I totonu o le Ekalesia, a o lea ua faaaoga e tagata nei i totonu o latou polokiki palapala. A, ia, pei o le mea sili lena na talofa ai ia Iesu. Ia, e le afaina o la e i ai faifeau o la e tutu mo Iesu, ae talofa i le tele o faifeau ua agaleaga ia Iesu. Ua, Alo, talitonu o le a tatou o ese ma lea mataupu lau Afioga i le Polofesa. Ae i ai lau fesili lea te fia faafesili atu i lau Afioga i le Polofesa semanu lea ou te manatua. Ona la o le loan lea sa fai i Samoa e le e le vaega lea, le le au le au fia faatuatua lea a o le kalapepelo ia toe gaoi, le alolofa. O lea la na na fai le loan lea i Samoa lau Afioga, ia o lea e faapea taita ia e 25 miliona le loan, a lea ua toe aumai le tala e leai pe a ma le 50 miliona le loan lea sa fai lau Afioga i le Polofesa, ae pe na o le 25 lea na faaalu i le faiga o le o tamai malae vaalele lea lea ua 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 lolovai nei. A. O le o lou fesili la i lau Afioga i le Polofesa, ua leva ona tagataga mai lau fesili lea ou te fesili atu ai, e, O le a la le ituaiga payment o le a totogi ai le loan lea lau Afioga i le Polofesa? Lona uiga e foliga mai o le a totogi e Samoa se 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 tupe maoae lona tele i masina taitasi lau Afioga, aua lea e ese mai ai ma faiga o loan ia e aumai mai o i le bank a le lalolagi, lea ua uma ona fai a latou maliega ma le ma le ma Samoa, ia e maualalo lava le tupe tului, toe maualalo le peimeni, le toe totogiina, ma e umi foi na totogiina lea la e alu ai pea i le taimi nei lau Afioga Polofesa. O le, o le, ou te le o malamalama pe faapefea ona totogi, a. Pau le mea lea ou te iloa, ona o le 80 i le 100 miliona la e totogi ai le aitalafu i fafo ma, ma, ma totonu i Samoa. Ia, o la e lava e faatupe mai lalo o le paketi. A. Lea sa, o le, tusa o le alafua lena lea sa faataoto mai le HRPP. La e lava la e oo mai nei, a o lea la ua toe, o lona uiga, e faaaoga lava la le fuainumera lena e totogi ai le tupe lea. Aua o lea sa ou faalogo atu e 25, a faapea la e 50. Ia, ou te le o malamalama la i ai, a o mea uma na, e tatau ona faamalamalama uma i le taimi lea. Malie lava. Lea la, aua e fai o le supplementary budget, ia ona o le faatatau faaopoopo lava ia o le tupe, ia o le vaega lena ia na ona toe talosaga lava i le i le Palemene e toe faaopoopo se isi tupe e faauma ai galuega. A o le Tala Faatatau la o le Tupe Autu, o i ina la e manino mai ai la lona faaaogaina la ma le tupe pe fia mea lea e totogi ai. A ou te masalo e tatau lava ona totogi mai totonu o le o le 100 miliona lea. Ia, o le uiga la e i ai vaega tupe foi lea o le a faaitiitia le totogiina ae aveifo e se vaega la e service ai ae totogi ai ia le tupe lea ua faaaoga. Ia pei o le fesoasoani atu lena. Pei o le fesili lava i nuu foi lale mo le, mo le silafia Professor, o le agaga o le fesili i nuu, i le 2014 taimi na siitia mai tatou mai le mai atunuu foi nale mativa, mai luga o le i atunuu na ua i tatou, amata mai na na le toe faia se aitalafu a le HRPP. Ae na le totogi lava le aitalafu ma faatulafonoina le totogiina o le aitalafu mai le 11 sene pe 12 sene i le tala e tasi. Ma e muamua aveese le tupe a le aitalafu ae le faia le, le, le amataga o le tala o le paketi a le atunuu. O le mea la lea e fesili ai Nuuu, ona i le taimi lena sa i ai tatou aitalafu sa i lalo i le pe a ma le 2% le le afina tupe tului, ia pe 1%, ae umi lava se taimi e finale e finale e totogi ai. Ma lena tului laitiiti lava i le taimi lena. A o le taimi la ina ua siitia mai tatou i luga, ua le toe i ai la la tatou i le tului lena, a o lea ua i ai tatou i luga i atunuu atinae ma ua lelei e le lalolagi, ae le i toe faia mai e le HRPP se aitalafu mai le taimi lena. Lea la ua oo mai le taimi o le FASA, lea la ua latou o aitalafu mai le 50 miliona po o le 25 po o le 50 miliona mai totonu lava o le tatou atunuu. O le fesili la i nuu, le eseesega o tupe tului, po o le interest la lea e fina le e alu ai, lea la e fai mai lana fesili, pe po o le a se faamalamalamaga a le atunuu, aua a fika la i lenei 25 po o le 50 miliona, oka oka se tupe tului o le a totogi e tatou mai lava le $1 lea e tasi a le atunuu, po o le po o le tulaga lea lea e ave ai le 11 sene po o le 12. Pei o le mea lena lea na fesili atu ai Nuuu ma le faaaloalo Professor. Leai, lea la ua maua, o le, e faigofie lava, aua e, ou te le o iloa po o i ai ni faiga faavae a le UTOS e to ai ni, ni, ni faamanuiaga ia i mo mea o tupe tului mama, tai pei la o atu, tai pei la o le World Bank, ia ma China, ma isi atunuu ia, le IMF, ADB faapena foi ma, ma le JICA. E i ai lava ia le isi le vaega lena o aitalafu nogatupe e laitiiti lava le tupe tului, e mafai la. Ou te le o iloa la po o i ai se faiga faavae faapena a le UTOS. Pau le mea lea ou te iloa, e laina tutusa uma lava tagata pe a e manao e aitalafu mai i ina i le tupe tului, e fai la se maualuga laitiiti atu i luga, se mea, ou te masalo lava e i luga atu o le 5%. Ae a faapea la o lea la ua fai faapitoa lava ona o le nogatupe a le Malo, ia o mea uma la la na e toe silasila i ai ma fesiligia foi e le e le vaega le Itu Agai. Aua matua foi e moni o lea e i ai sao o Matagaluega a le Malo i totonu o le USOS, ae ona o lea e faafaigaluega ai le tamaoaiga o le mamalu o le atunuu i totonu o lona uiga, e tusa lelei lava la le tele o tupe la i ai ma sao o le atunuu lea i ai. E le mafai la na soona faia i se tulaga foi lea o le a faapito manu ia tasi, i le faaaogaina la la lea i le faamatuu atu lea o mo mea ia o tupe tului mama ia. Se i i le vaai na ia i le agai i luma, aua o faiga faavae la ia e so o se faletupe lava. E i ai le tapulaa o le tupe maualalo, lea e avatu i lalo o tupe tului. Ia, a o lea tatou te malamalama lelei ia i mo mea nei o nogatupe. Ia pei o le fesoasoani atu lena Toleafoa ma aemaise foi le faafogafoga mai. Pe se o pe le agaga o le fesili ai pe a faapea le 10% le tupe tului, 100,000 pe 100 miliona lea ua aitalafu i le tatou Malo. Ia, finale pe a fua i le tupe e toe totogi pe a i le masina. A, pei la pei o le mea lena lea e avatu ai le fesili ai nu fia iloa le eseesega. Ia lea ua tali lau Afioga i le Professor. Ia, pei o mea la na e faalogologo i ai tatou i le taimi e fai ai le fono, a. Ona mai loa lea na maua ai lea o le tali atoatoa. Ae pei o se taumatematega lea na faapea, a 17 pe 15% le tupe tului, oka oka o le fasi o tagata le mea. Ia ae, ia ae, i. Aua o isi, o isi faletupe lea ou te iloa a maualalo lava le faamanuiaga foi lea e avatu ia te oe o se mea o le 8%. Ia, ae e faasolosolo atu lava i le va lena o le 8 agai i luga o le 10, 11, ia le, ia le tupe tului lea e fua agai i le tele o se aafiaga, o le mea tau o le risk, e fua i luga o le, o le tele o le aafiaga o lau pisinisi e ono aafia ai ma le manuia. A, le, a oo la i le tulaga lena, e tele foi la le tupe tului e avatu. Ina, e tusa lava pe a faapea pe 6 pe 7% e tele lava mai lena foi numera. A faapea e 50 miliona, ou te le i iloaina e au ia e 50. O lea foi lava e le i aniga mai luga. O le mea lea e i ai ona o lea e tele lava, o le lusu, o le lusu le mea fai numera e tailo la i ai, aua o mea uma nei, this is all transparency. E tatau lava ona manino le atunuu, aua o lea e faafaigaluega ai le tamaoaiga o le atunuu i faisea ai, tele le atunuu lea. Te silafia foi lau Afioga i le Polofesa, o lea ua latalata mai le faiga palota. Ia, o lea na o mea lava nana mea ia e fai e, ia vaai ai i le tele o lea, o tele, le tele o lea avanoa sa tatau ona fai ai se fonotaga a le Palemene e faamalamalama ai le tele o nei mea fou lea ua aumai nei ma tele o faitioga ma faasea a le mamalu o le atunuu lea lava e le i tali le Tamaitai Palemia, lea na ona faataatia atu, faataatia atu, faataatia atu. Te silafia foi ia, aua e pei o matou i nei, ia, e fai auala. Ia, e totogi le auala e ala lea i lou alu i luga i lou faaaogaina o le auala. Ia, ia la, ia, ia, ia le vaega o le auala e te oo loa i ai, totogi le tupe i le mea lena. Ia, o le tupe la lena e totogi ai lava le auala lea na. Tatou la i Samoa lau Afioga, ia aua o lea e te faalogologo soo lava, saunoa lau Afioga i le Polofesa, saunoa foi le Taitai Sili, e fai, e totogi lava e le aitalafu ia le aitalafu. Afai la o le aitalafu lea mo le malae vaalele, a o lea e lolovaia le malae vaalele, o fea la o le a aumai ai le tupe e totogi ai le aitalafu lea lau Afioga? Aua o lea ou te faalogologo faapea a totogi mai lou pasese i ina i Samoa, faapena foi matou pe a matou o atu e i ai lafoga ia e tatipi ese ai. Lea la ua leva foi ta te le i toe ala atu se talu, ia, talu nei pati. Pei finale. Lea la faapea e $60 lea e aveese mai ai i lau pasese. O le a la lau, le silafia a lau Afioga i le Fomai o Tamaoaiga i lenei ituaiga mea na fai ai lea loan? O le, o le tulaga lea i o le malae vaalele, a, o le malae vaalele e lavea i lalo mo mea ia o SOEs, a, ia, mo mea ia o State Owned Enterprises, a, e i ai lava latou board, a, ae vagana ai la Matagaluega e faatupe sao atu lava e le, a, e le, e le paketi, a, mo ministries, a. Ia, ae e i ai le Tulafono lea e i ai a oo i le faaiuga o le tausaga, e taimi lea lea ua faamau mai ia tusi ma a, e, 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 e tusa e 7% le tusaga o, o Matagaluega Tumaoti uma ia a le Malo e aumai i totonu la e fesoasoani i le Tala Faatatau o le Tupe, ae fua la i luga o le tupe mama la e maua. O lona uiga, o i ina i le 7% lena e tatau ona aumai ai se latou sao lea i totonu, Malie lava. I totonu. So se e faapena foi le EPC, o le SWA, ma le tele lava o isi e aumai lava latou le latou 7%. O le o le mea lena e mafai ona faatupe, a o le tele o Matagaluega uma lava, ministries, e faatupe atu la i lalo o lafoga. Manatua lea e ao uma lava ia lafoga o le GST, o lafoga o le totogi, o le income tax, ia mo mea o lafoga o le lafoga ia o oloa. Lea e i ai le tai pei la o le tariff, ia leaga lea ua tele ina faaaoga ia le excise tax. Malie. Ia ma ia ma isi lafoga lea e i ai nei o o lafoga ia o meatotino. E tele lava la mea ia ma, ma, ma le totogiina o auaunaga la e lea e faatino e le Malo. Manatua foi e faaaoga le user based system foi lea IFC, ae manao e fai sau photocopy mo se faataitaiga. Ia, e totogi, e tele atu totogi. A la la ua uma ona avatu i ai le tupe mai i le Tala Faatatau o le Tupe e faagaoioi uma ai lava ia mea o le Matagaluega. A o le auaunaga la la lena ia, ia na la lea ua totogi e tagata lautele ia le tele o latou o mea na e mananao ai. Ia a i ai la, o mea la na e toe faafoi mai totonu o Treasury, ia, i le, i le agai i luma. E fai lava si lavelave, a o lona faatinoina lena i le aotelega. Malie. A o le 7% lena, 7% lena o le tusaga na e tatau ona sau i totonu. Ia matua foi la, pei lava ona ou faamalamalama atu, o le, it's a, o le airport, it's authority, le airport authority, it's not a ministry. O le pulega, tai pei foi la o le pulega o uafu, e le o se ministry, ia ae i ai lava la le, e faatino e latou ia, e sue foi e latou tupe ma mea uma lava, totogi lau faigaluega, maua le tupe faasili la, to mai loa lea o le 7% lena e aumai, o le 7% lena e aumai, na la e maua ai ma le ma le tusaga lea e tatau ona totogi ai le, le, le aitalafu lea pe a faapea e tuufaatasi uma ia nogatupe a le atunuu i le aotelega, i le vaai lea i ai. Faafetai Ia matua le faatoa. Lau Afioga i le Polofesa mo le faamalamalamaina o lau fesili. Ia o lona uiga la ua taunuu ai le upu tatou Samoa foi lea, e a i le una e tausili, ae tigaina ai atili. Ia o lea ua tele lea aitalafu ua fai, ae leai se uiga na ala ai na fai, la e i ai le tatou airport manaia lea na fai e, la e tu le airport lelei, ae ou te le iloa po o le a le mea ua fai ai lea malae vaalele faapea. Ia o lona uiga, e foliga mai ua matuai tele le avega o toe faamamafa mai i luga o le mamalu o le atunuu, a o lea e tele le le oi i le taugata o le soifuaga. Mo mea ia, mo atinae lava ia agai i luma, e leai se mea e popole ai, aua e tatou te mataitu lava, ona o lea ua tele ina sai foi le atunuu, ae e tele lava le vaavaai i ai, aua o lea la tatou vaai nei la, ona o le mea masani lava lea sa i ai, e faaaoga ai le i le terminal, lea i ai le international. Pei lava o i a o le pito la i o lea e tele ina omai vaa mai Savaii, ia ma isi vaa ia mai mai Tutuila. Ae ona la o i ua manatua o la e faaigoa o le o le regional terminal, lona uiga o o nuu uma lea i totonu o le region, lea e lavea ai Pasefika, motu o Pasefika lea i Toga, Fiti, ia ma isi motu. Lona uiga e agai i o. Ae a tuu ai se isi itu, it's an international terminal. Aua na manatua foi o nuu nei ia Fiame Tutuila o nuu faava-o-Malo e le ni nuu foi Malie lava. Ia, o pei o le mea la na i ai foi lea, lea ua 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 toe it's like a repetition of the existing facility lea i ai i ona functions. Ia, o le mea la lena aua e aoga ta te tilotilo i ai se i vaai po o fea ae sao lelei lava. Afai la e uma lava lenei tausaga e le o tele se faaaogaina ona o le tulaga lena i fegasoloaiga. Ia, o le mea la lena e tali. Ia, le isi vaega lea pei ona saua le fesili ai Nuú, Professor, e totogi loa lau pasese i ai le vaega mai lou pasese e alu i le totogiina o le mea lea i le malae vaalele. Pei o le tasi lena vaega lea sa taumafai ai Nuú e fesili atu ai Finale, ona o lea ua toe fau le isi malae vaalele. Ia, a lea ua totogi e tagata, ae la e leai se vaalele. Pei o le agaga finale i ai ua o le matua le iloa po o a ituaiga tofa ia e tausi ai le tatou malae vaalele. Ae toe see mai ia Professor i lau fesili na avatu. Aua o lea e toe tulitulia lava se i fai le fono, manaia lea ua uma ona tali lau Afioga Professor. A faapea ua talia 50 miliona, ia, aua lea e fai mai lau Afioga e te le i iloaina, ia a matou ia lea e matou te vevesi ai i aso uma, ia lea ua matou iloa ai e 50. Ia, aua matou ia mai le aso Gafua aso Lua e tau mai i le taimi nei, e matou te vevesi ai i luga. Sa amata i le 25 a o lea ua faalogo atu ua 50. 50 miliona, ia, pe 100 miliona foi, tala faataitai 10%. Lona uiga, ia, ua tatou iloa lelei lava le 100 miliona, ia lona uiga, ia, miliona. Ia, lona uiga la 50 pe, o le mea lea e tau tulituli atu Professor, ia malamalama le atunuu, le eseesega o le mea na mafua ai ona loan mai e le Afioga i le Taitai Sili mai Faletupe o le Lalolagi ma Asia, ia le taimi lena na o le 2%. Se mea faapena, e umi lava le taimi. Mai le 2014 e oo mai le 2024, e le i toe faia e le HRPP se aitalafu. Lona uiga na oo loa i le taimi na o ese ai le HRPP mai le, mai le power, o la e 7 tausaga e le i toe faia se aitalafu. Lona uiga, e silasila lelei lava le Afioga i le Taitai Sili, o lea ua atinae le atunuu. Pau le mea, totogi e le atinae le atinae. A lea ua mai nei le vaega lea fai mai le latou pepelo ia matou, o matou matou mai totonu, ia, o le totogiga o le aitalafu. A o le aitalafu, e pe totogi pe le totogi, e tatau lava ona totogi ua uma ona faatulafono i totonu o le Faavae. Ioe, po o ai lava le faigamalo e tulai mai, ua uma ona faatulafono, e 11 sene, 12 sene, e ave muamua e totogi ai le aitalafu, ae le i atu i isi vaega tetele o le fuina lea o le paketi. Ia malamalama la le atunuu, pe aisea ua nono mai e le vaega lea le tupe mai totonu lava o Samoa, le UTOS, ua aumai ai le tupe lea, ae la iloa uma lava e tele le le afina le tupe tului e toe totogi. Pei o le mea lena na fesili atu ai, fina le ainuu, ia ae taatia ia se i fai se fono, ia ona iloa ai loa lea pe fia pasene, lea ua uma ona tali lau Afioga Professor. A o le mea lea e toe foi ai i tua se i toe oo ai le ta faamalamalamaga, o lau Afioga lea na faamalamalamaina le faiga o le paketi i mai le amataga ia malamalama ai le tatou atunuu. O lea la ua malamalama le atunuu, o le faamamaga la lea lea sa faia lea matou te taofia, o le, o le, o le, o le faiga o le paketi i le tausaga, e leai se tupe, ae o le a fai le tala faa, faa, le tala faataitai, a, ia, omai loa lea faapea mai loa le vaega lea o le FASA, lea ua miliona, a, lea ua miliona le tatou, ua oo ai le paketi a le atunuu. Mai la le miliona lea, la ua i totonu le 51 miliona, 51 miliona tālā e ave i nuu ma alaalafaga. O lea la ua uma le tausaga muamua, tausaga lua, tausaga tolu, tausaga fa, e le i atoa le miliona a Lepa, le afioaga o Lepa, le, le, le itumalo o Lepa. O le fesili la Professor, ua uma ona pasia, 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 ua fa tausaga o pasia, ae le i avatua le miliona. O le fesili la, aisea, o lea ua matou iloa, matou iloa le tali Professor, te iloa pe tusa ma lou tali, ua leai se tupe. O le a sou... O le, o le mataupu muamua lava, a, a faapea e i ai ni, ia ni tusaga tuua, a, ona e i ai ni mafuaaga, a, tai pei la na ala ona le faamatuu le tupe lea a le pa ona o lea foi sa finau mai latou ia i aiaiga ia a latou ia e tusa ai o le faamatuu atu tupe. Ia, pau la i lau au fautuaga, o le faataunuu o mea na lea na fai atu, lea na fautua atu ai ia le ia le Ofisa o le Loia Sili, ma e le, e le tele lava ni mea na o these are technical la issues foi lea. A uma la ona tapena uma mea na, i se taimi aua e vave lava, e, e entitle la ia, ia, ia le pa e toe avatu uma lava le latou miliona. Malie lava. E, e leai se mea faapena, a, aua o la e avanoa le faamasinoga e toe e o i ai. A, e tatau lava ona faamatuu uma atu pe a uma ona ona tapena nai vaega laiti lea e tusa ai foi o, o latou alafua. Ia, lua, afai o la e le i maua uma e isi itumalo, aua na, o le paketi lava ia e aumai, e 51 faaagaaga mo, mo, mo itumalo. A oo la i le faaiuga o le tausaga, aemaise la pe a oo lea, aua o le isi tausaga e aumai ai i totonu mo mea o actuals, a. E ese lava la le Tala Faatatau o le Tupe, manatua o le, this is a forecast, a, o le, o le tala faatatau, na o si fuainumera e fuafua. A o fuainumera la lea la aumai mulimuli toe aumai i totonu i le Komiti lea o le Tupe, e aumai ai loa la lipoti uma lava i Matagaluega o tupe ia na fuafua lea na avatu, a, po o pele faaaoga uma pe leai, pe i ai le totoe. O lea la e malamalama ai lea ma manino la i ai la i tupe ia lea na le mafai ona faaaoga, o le a lona mafuaaga, ia ma tupe lea ua uma ona faaaoga. Ina ia mautinoa ua, aua e i ai tusaga e aumai e tuli e le Matagaluega o Lafoga, e aafia ai le, ua tiute ma lafoga la e, lea e tuufaatasi o lea faapea o lea o le a toe tuueseese. Ia, e tuli mai se o le tusaga masalo pe 700 miliona. Ia oo atu la i le faaiuga o le Tala Faatatau o le Tupe lea o le a oo atu ia ia Iuni, ua uma uma ona ao le 700 miliona lena. A o le mea lea ou te iloa e au ou te mai i le tele o tausaga, i le taimi foi o tulai le HRPP, e oo atu lava i le taimi la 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 alu le isi le isi vaitausaga fou, o la e le i uma e le i uma na ao le tupe lea na atofa e ao. O la e totoe se fuainumera. Ia e le afaina la aua manatua o lea ua uma na na fai galuega aua manatua foi o le tupe lena lea e aumai loa ia ona fai loa lea o tauofoga o a uma lava mea ave i Matagaluega ia ma galue lea ia o Faalapotopotoga ma Pisinisi Tumaoti, le private sector, e faatinoina le tatou auala, auala uma isi auaunaga e mafai ona faatino le infrastructure. Afai la e oo atu i le taimi lena lea e le i uma ona ao mea nei, e tatau lava ona totogi faauma mai e le Matagaluega o Tupe ina ia, aua o lea e faagasolo manatua foi mo le isi tausaga. Ae faatoa iloa uma la le tele o mea nei, taimi lea e avatu i totonu ia le mo actuals, mo tupe lea na faaalu. Manatua foi lea sa vevesi lava i le tausiga o tusi. I le taimi na tulai ai le HRPP seia oo mai i le 2020, 21. Ia la ua uma uma la ua faamama uma aitalafu, o ia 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 Tala tupe, la ua paleni uma i. La ua uma na uma lelei ona faamama aua lea sa sa siaki lelei le tausiga o tusi ma o lea la ua okay. A o luma mai la la lea taimi lea, le taimi lea lea ua faasolo mai le Malo fou, ia pei o i la lea la e La fesiligia ai nei ta, e tatou latou. Ioe. A o le mea lena ia e le, aua e tatau lava ona aumai totonu ia ia tupe nei ua sa faatau tupe nei ua uma ona faaaoga e e fale ai la ia le Komiti o Tupe, ia na aumai foi lea i totonu o le o le o le Palemene i le ia o lea ou te le o faalogo atoa au. I pei o tasi lena mea ua avatu ai lava matou fesili Professor, ia ona o le vaega tonu lava lea lea e i ai lau fomai o le tamaoaiga, lea la ua matou agai atu lava, aua ua le toe fai ni fono. Lea e tafafao ma tafafao i fafo ia le tatou faigamalo, ia ae na o le toafa la Minisita lea e nofo i Samoa, ia e tau mai i i, ia a ua le omai e fono, o lea ua fono tatou. Lea ua faamatala atu le matou fesili Professor, aua o le mea lea ia malamalama ai foi na le, o le a la le mea e taugata ai le soifuaga Professor? Aua o lea ua fai mai nei latou, ua omai e totogi le aitalafu ma ua alu i lalo le aitalafu. O fea la ni mea e alu i lalo le aitalafu ae matua taugata le soifuaga? Lea la lea ua avatu ai le matou faasoa o faafofoga le mamalu o le atunuu Professor, i le tupe la lea na e taua e sue, a, tupe lea na e taua nei e sue. Mataulia lena o le tupe fina le lea faapea mai e piliona le tatou paketi lea ua i ai. Ia lona uiga la, a faapea o le tupe lea e mai nai meaalofa mai, lea sa e faamalamalam muamua mai foi ia mai atunuu i fafo, ia pe a ma le fia, pe, ia pe 200,000, 200 miliona tala. Ia tuu ai loa ma le tupe lea e tatou ia e pe le nei i Samoa lea e saili lava e tatou i Samoa pe a ma le 700 miliona tala. Ona tautau ai lea o se mea po o le mili, ma le 100 miliona tala e fina le toe, toe sue e tatou, taimi lea sa faamalamalama mai oe le tatou aitalafu. O le mea la lea ua matou iloa nei pe sao lau Afioga i le Professor, matou iloa i le taimi nei, ua matua safa le aufaipisinisi, le siiga i luga o le tau o le soifuaga i tau o oloa ma mea faapena, o lea la ona o le sailiga o le seleni lea e faaatoa ai le $51 miliona lea i totonu o le 700 lea. O le i la lea matou te iloa ai, e le o maua le aofai o le tupe lea i le tausaga, lea la ua mafua ai ona le totogia ia miliona a isi itumalo. A, lea la matou te talitonu ai, o i tonu lava la lea e mafua ai ona matua taugata le soifuaga, ona ua matuai faaola uma afi, nai faipisinisi e totogi ia se, a, ia, o lea la ua fai le mea foi lele fou lea na fai, mataulia foi le mea lea sa le i faia e le HRPP, lea na aumai loa, loa fai faatulaga loa e le HRPP le mea ia e totogi ai mo lisiti foi lea, lea la ua amata nei, lea la ua matua iloa nei e le aufaipisinisi le tigaina o le aufaipisinisi e tau sue le tupe lea ia maua ai le $51 miliona lea e ave i tua i itumalo. O le, o le tali lena a matou, o le mafua ona le oo le tupe lea e tufa i itumalo, ua leai se tupe, ua le maua le tupe lea. Ia, o le a soona faia ai fea le togi loa le solo? I, Professor? Ia, e manaia, o lena ua e malamalama tonu lava i le faataotoga o le autu atoa, aua e, Malie lava. O le auivi lena o le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, ae pei ona ou faamalamalama atu, a, o le tusaga lea e tuli e le tiute ma le Ofisa o Lafoga, ia, e le ausia i le tele o tausaga, a, e le ausia. Ia, a o le, a i ai la le vaega lena lea e totoe pe a faapea e uma ona aveese tupe mai fesoasoani, a, i a tatou paaga, ia na la na e saunoa i le 100 pe 100 miliona pe sili atu foi. O i ina la, e sue loa la e le Malo ia se fesoasoani. A, e tele lava la, e faapena foi tulai le HRPP. A, tele lava la o taimi e fai le nogatupe mai fafo la i faletupe i fafo po o totonu foi, a, aemaise la i se tau lea maulalo, a, e maulalo lava a. Ia ona aumai lea e tau na top up ai ia pe faaaoga foi le faa-Peretania ina ia toe faatumu lelei ai le avanoa lea ina ia faagaioi lelei ia le tele o atinae lea ua uma ona faataoto, a, a la ua taoto le alafua. Ia, o le mea la lena lea e tupu nei i le, i le vaavaai atu i ai, a, ae o lau fesili foi lea na fesili mai taugata le soifua, sao lelei, matuai taugata le soifuaga. A. O le mea lea i nei le aufaipisinisi, ia ua le iloa e le aufaipisinisi. A. Malie lava. Ona ua fatu ia, a o tupe foi a le aufaigaluega lea, a, le gata o le private sector, ia, a o latou foi lea lea faigaluega a le Malo. A. Ona toe foi mai loa lea i totonu lava ia o le, o le Tala Faatatau o le Tupe i tupe ia e maua. Aua e tatau lava ona tilotilo i tupe ia mai totonu, ia o le tele o tupe ia e maua mai ai le tamaoaiga lea e faatavalevale ai le, ia le faagaoioiga o le tamaoaiga o Samoa, tele lava o tupe faamomoli atu a le Atua mai. Malie lava. E le fesiligia, o isi taimi foi a faapolokiki le tali e isi, a o le upu moni lava ia, a oo nei ina aveese ia le vaega lea, le variable lea o le o le a foi o le o le remittance mai le mea e tau o le balance of payment sheet, a, ia po o le po o le vaega foi lea lea e faapaleni ai tupe alu ma tupe maua, a, e aafia ai la ma tupe ia maua mai turisi, a, tagata tafao ia ma isi ma isi tupe la e maua ai. Ia lea la e ala ai ona maua ifo, o la e la e i ai le faasiliga, e maua ifo la e surplus, a, ona o le mafuaaga lena ona o le tele o le tupe le a le taavale lea maua mai fesoasoani ia ma ma remittance a tupe faamomoli ia faapena foi turisi ma isi. O isi auaunaga ia i nei tatou export a po o loa ia ave i fafo. Ia o le upu moni lava Samoa e le selu atu a, ia ua leva lava ona tupu lenei mea a. Taumafai foi, ia sa taumafai malosi foi ia ia le HRPP a. A o le mea lea ua tulai mai, ua matuai tele lava le faaletonu. A. Ua matuai le iloa po o fea, aemaise lava la le, le, le tele o le va lea ua i ai i mea tau o le balance of trade. A. A, tonu lava. Ia, aua foi matua la oe faatauga ia o oloa ia aumai i inei lea matou te, a, lea faaaoga e matou i inei. E faalagolago uma le tau, a, ia oloa, le felauaiga o oloa nei ma le fefaatauaiga i le tupe la e, a, le tupe lea i fafo, o le mea e tau o le foreign exchange. O le tupe la la lena, lea e tele ina maua mai i tupe faamomoli, ia, o isi nai mea foi ma lava, lea o turisi ia ma tuse, ma some from exports, ia ae le tele, a. Ia, ma tupe la ia maua mai tatou paaga, a. Ia, na la e tuufaatasi, ia, ona mafai ai loa lea ona fefaatauai. O le taimi nei, ona ou te le i vaai fuainumera mulimuli, a o se vaimea o le 700 miliona agai i luga le aofaiga o le, o le tupe lea e faaalu o le foreign exchange reserve e aumai ai ia, ia oloa ia a lea e faaaoga i inei e faipisinisi ma taumafa ai a for domestic consumption. A. Ia, na aumai loa lea i inei, le faaaogaina atoa lea, ina ia toe faatamilo loa lea ia ma ao ai lafoga, o a uma isi mea, ina ia toe faagaioi ai lava tamaoaiga, aemaise o le, o le, o le maketi. Ia, o le tau la o le soifuaga lea i ai, ia, O faiga faavae masani lava ia Toleafoa ma ia nuu. A alu i luga le tau o le soifuaga, ia ona muamua lava tele atu tilotilo loa faigamalo e sii i luga ia mo mea nei o totogi. Malie lava. Ia, o lea sa sii ia totogi, totogi aso lea na sii mai nei ua $3.50 a pe ma ua ua $4. $4, ia ae a fua lava i ai, e le lava. E le lava le $4 ona o le fuainumera lea sa ou vaai i le tamai lea ua e pe la ua i le 2.9 ea piliona le ia le GDP po o le fuainumera lea o le faitauaofai lea o le tamaoaiga, the actual real GDP lea ua i ai. Lona uiga la, a faaaoga la pe round, let's pe tuu loa la i le fuainumera atoa, tuu loa la i le 3 piliona. Ae vaevaeina la le 3 piliona na i lalo i le i le 200, 210, aua e 205,000, ia pe se 200,000 tagata e faigofie ai. E uma mai lau vaevae ai, ia lona uiga o se mea pe 15,000 le tupe lea a le tagata e toatasi. Pe a faapea e faasoa le tamaoaiga lea, tagata so se tagata lava. Ia, pe a faasoasoa lelei, ia ona faasolo loa lea e i ai lona tulaga aua e eseese auala e fuafua ai ia le tupe lea le tupe lea le totogi aso, the minimum wage, a o le auala masani lava ia e tilotilo i ai ia economies e fua agai i le GDP, ia ona vaevae lea i le faitau aofai, ia ona faasolo ifo loa lea ia i aso malolo, aua e aveese aso malolo, ia alu ifo loa lea i le aofaiga o aso o le tausaga ia ma itula e faigaluega. O lona uiga e uma ifo, o le tupe la e manaomia, la e fai mai ai le maketi o tagata faigaluega, the labour market, the labour market demands, o lona uiga e le $5, a lea la ua tatou agai atu loa i luga i le $7. Malie lava. O se fuainumera faapena lea ua i ai le tupe ia le totogi aso lea pe a faapea tatou te faaaoga sao lava le i le i ai. Aua e i taimi o le Koviti, a tulai HRPP, na oo ai luga i le na silia ma le na oo i 2.2 piliona i le faitauaofai, ia tupu loa ma le faamai ia na toe pau lea i lalo, a la e a na faapea la sa tulai lava le HRPP i ana faiga faavae, e faapea nei ua ova ma le 3 piliona. Mo i lenei. Pe a fua i ai Faapenei ua matua manaia Samoa. Ua sili atu Samoa sa i ai. Ia, le miki sa i ai tagata, a ua omai nei le vaega, ua le manaia Samoa, ua matua leaga Samoa. E malo lava i lau Afioga i le Polofesa mo le faamaninoina lava o le poloketi lea o le fia miliona. A mataulia foi sa o lau Afioga lava i le Polofesa o le tofa manino ia fomai foi o le tamaoaiga, lea sa e uluai saunoa lava e mafai ona fai ia le poloketi lea o le miliona i le tausaga. A tuuina atu lea i itumalo taitasi, 51 itumalo. Ae e i ai la lona, e i ai tua patatua o le miliona lea i le tausaga. O le a faamimiti isi vaega tupe e alu agai i isi Matagaluega, ia, ae taumafai ina ia ao mai ia se tupe lea ina ia maua le miliona i le tausaga e tuuina atu. Lea la e o ma pepese ai, ma faasee ai pea, ma faavalea ai pea le mamalu o le atunuu i le miliona lea e tuuina atu. A lea e le i atoatoa ni miliona, lea ua 3 tausaga ua tatau ona tofu uma le ia itumalo e 51 ma le 3 miliona. A o lea lava e faasee, faasee, faavalea le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu e lauli ma le vaega lea i le miliona lava lea. A o lea ua saunoa sao lau Afioga, na e amata saunoa mai lava i le amataga o le miliona lea, a lea lava a ua pine au saunoaga, e leai ni miliona, e le mafai ona fai ni miliona. Lea la foi ua oo mai i le taimi nei, lea na aumai i le nusipepa i le i le vaiaso lenei, ua toe faafoi mai ia le siaki a le NPF na ave e totogi ai ia mo mea o a foi, penefiti a nai tagata matutua, e leai ni tupe. A o lea na ou faa... e leai se tupe i le siaki a le NPF, a o lea sa ou faalogo i le faatalatalanoaga foi a le isi sui usufono faapea, a i ai ni siaki faapea a le Malo, e seasea seiloga ua fai soo le leai o se tupe i totonu o le siaki, ona aumai loa lea o le lapataiga mai le faletupe. Lea la ua aumai le lapataiga mai le faletupe, lona uiga, ua fiu ia le faletupe e aimalie, aimalie i le tau aumaiga lava o se siaki lea e totogi ai penefiti. Aisea? Mafua mai lava i le miliona lenei, leai se tupe. I know. O lea ua e ua le fia ai malie ia tagata, le bank, o fia ai kafola. Ia, lea la e aoga i ai, ma aoga tele le tatou polokalame ma lau Afioga i le Polofesa, se i faamalamalama mai ai le mamalu o le atunuu. Ia aua ne i toe sese le palota i le taimi e fai ai le faiga palota. Sao ai ia le Taitai Sili, na o le tasi lava le taimi e faaaoga ai le 20 po o le 100 po o le fia selau, ae te safa ai mo le 5 tausaga lau Afioga i le Polofesa. O le mea lea ou te iloa i le i le i le penisione, a, o lou malamalamaaga i le penisione, o le tupe lena la e i totonu o le sala faatau o le tupe, a. Sisa o la e aumai totonu o le o le budget a le sala faatau lea a le Malo. Ona ave lea i o i le tusa o le NPF, o latou latou te faasoasoaina le tupe lea, a. Afai la o la e la ua avatu le siaki ae ua toe faafoi mai, ua bounce, a. Ia ua le se siaki e NPF, a. Ua maua mai. O le tupe e avatu i i le Malo. Ae ona o le, o le matua o le NPF e le se, o le NPF e le se mea a le Malo. Malie lava. Ia, ia moni malama i ai, a, o le NPF, o le, o le, o le faisaofaga, a, e aofia ai ma tagata faigaluega a le Malo. Malie lava. Aafia uma ai lava, a, e le, lea la, e i ai le tamaoaiga lea aua e, o le NPF ia lea ua silia ma le piliona le aofaiga o le aseta lea e i ai. Pei la o le faaaogaina lena ona a i ai la ni mea faapea o a ni pefea e ono toe faafoi mai le siaki, a la e i ai le tupe la e tua i ai e le NPF, e tatau ona toe totogi le siaki e le NPF. A, ua maua mai. Malie la. Ia, o la e uso le mea lea lea e faagefugefu le mea. A, a o le faaaogaina lena e avatu aua o le o le budget e avatu ai le tupe, o le tupe a le Malo o le Malo. A, na amatamea mai ai le HRPP. Ia na avatu lea i o, faasoa mai lea i o, a, e ave agai i tua la. Afai la ua ua palalū le paketi, a. Iloa, e sao lelei lava saunoaga a lau Afioga le Polofesa. E le se Malo foi e aoao ai. Ale, ale, i, ia saunoa Professor. I. O le pau lava le mea ou te faafetai ai, ona o la e, o la e i ai le NPF a o le aufaisaofaga a tatou uma lava, a o la e tua i ai, e mafai lava ona faaaoga mai ia se tupe a ina, ae toe, e tatau ona toe totogi e le paketi a le Malo le le siaki lea seivagana la ua avatu, sa ou manatua la oe la ua o atu le au, ia nai o tatou matua foi, ia tama ma tina matua e avatu. Ia e leai se mea natia. Ia, o le fesili la, a, ia ua ala ai le tou palota fua na le fasa, na ua leai se tou penefiti. Ia. Pois a lea ua, o lea ua omai le Malo e tafafao ai i tupe a nai toeaiina ma nai loomatutua. Ia, faalogo mai la outou ia tagata matutua le fasa, ia ua ala ai le tou palota pogisa o le mea ia faalogologo lelei i le faiga o le polokiki. Ia lea ua leai se tou tupe. Ia, o le isi mea, ia, saunoa Professor. O le taua lena o le Malo e tatau lava ona pule lelei ma le totoa i le SPC le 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 puleaina o le o le lufilufiina lena o le tamaoaiga, the efficient and effective management o le o le wealth. E le se mea la, ia, ae ona o lea ua O lea ua uma lenei tausaga. Ah, ia o le tausaga fou la, ua lea la amata ia, ia, na o le campaign la le mea lea la. Malie la. I, na le campaign la ma le tala'u i le falepuipui le mea lea la fai. Pau le isi taulaga ese e alu lava le campaign ia, e alu lava le au taloka ia. Pei o le mea lea e tau fai atu. Ah, ia te au lava ia, e leai se mea e tulei fua i le, i le tupe aua o la e mafai lava ona faaaoga ifo tupe a le NPF, ae ia toe totogi e le Malo le tupe a le aufaisaofaga. Ah, tonu lava. Ia o i ina la lea e aumai ai le tupe a lau Afioga i le Polofesa, lea na saunoa ai ia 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 Papalii, o lea ua uma ona fix. O i ina la lea na aumai ai ina ua. Lona uiga la ua aitalafu mai e le Malo nai le NPF, ah, ma se mea, ah. Ia, o lo o faafofoga mai tama ma tina matutua, sa, sa fai e le, le afina le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ia le kou le kou faiga lea le kou pegefiti lea. Ia lea sa lelei lava mea uma. Ia ua ala le fia malo vale na, na ua leai se mea, mafua mai, mafua mai le fasa lele e te tapuai ai. Ia, o le taimi lenei e toe liliu le tofa. Le isi mea lau Afioga i le Professor manatua lava lea ta te i luga o le mataupu lea. O lea la ua malamalama nei le atunuu. 700 la lea ua saili. A o le mea lea ma fesili atu mai i le amataga, i le 50 miliona lea ua aitalafu. O le mea ea, o lau Afioga Professor, aua o lea ua malamalama nei le atunuu, le aitalafu lea o le 50 miliona lea ua fai e Olo ma le latou vaega, ae faaupu mai luga o le malae vaalele. Ia lea la ua i ai le talitonuga o le atunuu o le malae vaalele. Ia lea la ua avatu matou ia nai fesoasoani, ia fua atu i le malae vaalele, e le taitai maila le malae vaalele i sina tupe tele. O le tupe lea ua tupu mai nei le 50 miliona lea, e le fita atu a matou ia, e le itiiti lava se tupe na e tatau ona alu i le malae vaalele lea, a ua tele tele le 50 miliona. O le mea ea lau Afioga Professor, e le o se faailoiloga e tau mai ai, o la ua tau mai, aua o lea e fai latou fale. Lea e fai latou fale fou, fai fale fou o Minisita, fai fale fou o faipule. Lea ua le iloa ia le tupe a le isi itumalo. Ia lea la ua fai loa le loia sili e totogi. Tusa o le gaoi tauga o le mea lena a le susuga ia Magele. Lea ua ia Fepuleai, lea e alu atu nei e alu e mai, a o lea ua emo ifo la tala i Amerika e le o mai, e pepelo, a o lea foi e le iloa ai le tupe. Lea foi e fai le faamasinoga, a o lea foi e loma le faamasinoga ia Samuelu, lea foi e aafia ai Fepuleai. Le uiga lena o faamatalaga finale Professor, e fia iloa le atunuu, o le mea ea ua i ai se tupe pe leai Professor? Afai o lea ua bounce le siaki, le siaki a tama ma tina matutua, ia, lona uiga o le seivagana la, aua ou te le o iloa po o le a le isi mea, ua ala ona bounce, ua leai se tupe. Ua leai se tupe. E tatou uma e fai pisinisi uma tatou te iloa lelei lava, very, very simple na. A e sainia le siaki foi lele, la e te iloa e leai se tupe i lau account. A la e lava e tupe ae olo lava lau $1,000. Ia ona avatu loa lea ma le faatuatuaga o la e faapea ua iloa oe nai aiga foi lea ma ia lelei. Ae te i e le avatuga i tonu ae toe faafoi mai le isi tupe. Ia, aemaise lava le tulaga foi lea, Professor, a faapea o le aso, le aso 4 Aperila lea na fai ai le siaki lea, e ona tusi loa lea i lalo o le tagata lea, o le aso 3 o Me kili ai le siaki. Lona uiga, e atoatoa lelei lava le 4 vaiaso e faatali seia oo i le aso lea ona kili ai. Lona uiga la, o se mea faapena lea ua i siaki e nai toeaiina ma loomatutua. Pei e foliga, i. Kasi e aua ne i toe tupu, a, aua e, a faapea e ono o le faatamala, a o le tupe ia, o la e matuai tele lava tupe la e NPF, a. Ae matua la e le totogia e NPF ia le, ia le, ia le penisione. O le mea lena e tatau ona malamalama ai le atunuu, e totogi e le Malo. Totogi e le Malo i le paketi. O le paketi ae pei o le NPF lea e faaaoga, lea e latou te tapenaina le auaunaga mo le mo le mamalu o tama ma tina matutua. Ia pei o le tulaga lena e tatau ona malamalama i ai i lona faaaogaina, aua e le mafai ona se tago atu le Malo faaaoga mai ia tupe a le aufaigaluega, aemaise lava le aufaisaofaga. Lona uiga la e NPF, lona uiga la na tago si pule o le NPF, o le a faasao ia faiga o le mea. A, ia lea la ua faasao atu ae sau ai maua ai le ova a Mary, ia fai mai, ia ua ala. A, lona uiga, ai o le mea lea e faaumiumi ai na taofiofi e le FASA le pule lea o le NPF. A, ona o mea faapenei. Ia la ua iu lava na sau, ia tasi lava se faaemo mai e le e panoa le mea, lea la pei ua feala i luga le tagata. A, lona uiga, o la foi e taumafai panoa ia e tau mai le atunuu, o le matua le oti o le faigamalo lenei. Ia, ae le afaina lea, e la e ia panoa le sao nei mea. I. Ka koe foi mai le budget, a, pei lava o le paketi lava e, o le, o le, o le, e tapuvae tasi uma i ai. A. Ia, o le taua la lena, aua o lea e loloma ia le amataga o le tausaga e toe aumai ai le sala faatatau faaopoopo. A. Ia, ona toe aumai lea, ona o lea sa i ai le fesili i le 25 ma le 50 miliona. A. Ou te le o mautinoa la i ai i le taimi nei i le paketi, aua e i ai le tupe lea e saili e le Malo, a e tatau ona fai se nogatupe e faaatoa ai le 1.1 piliona le paketi. A faapea la o se vaega lea o le nogatupe lena lea la ua faatino i, ia o lea la e taoto tonu ae afai e leai, o mea uma nei e tatau ona faamalamalama, ia i lona faaaogaina ia ma le o le forensic audit, a, ia po o le vaega foi lea lea e suesuea ia taotoga, a le faia taotoga o o mea nei o faalapotopotoga ia ma vaega foi Matagaluega a le Malo la i le faaaogaina o tupe. Ia, e toe faaaoga uma la e le HRPP pe afai e toe tulai. E toe tulai mai, ia ona toe faaaoga loa lea e toe saili mai ma mautinoa lelei o la e na faaaoga tatau le tele o tamaoaiga nei i le mea e tatau ona. O le upu moni lava e toe mai le faafogafoga mai le atunuu. O mea nei o tupe nei o tupe a le atunuu, o tupe a oe ma au. Malie lava. Tupe a le aufailafoga, o tupe a tama ma tina matutua, ua e tusa lava pe o la ua aumai lau penisione. Ae a oo la i le taimi e faatau ai ia taumafa po o a uma mea e fia faaaoga e le toeaina ma le lomatua, e totogi lava lana lafoga. E fai lafoga uma lava la, e leai la se mea e popole ai. Ae pei o mea na e tatau ona manino lelei malamalama i le tau lava na manaia se finauga nei o le o le Tala Faatatau Faaopoopo lea, ia aemaise o le aga atu mo le mo le Tala O le isi mea o le fau, Professor e saunoa, o lea la ua tatou oo i siaki, ua toe faafoi mai siaki e leai se tupe. Lea la ua fai mai ia le susuga ia Panoa, ia ua uma ona, lea fai mai ua uma ona fix, lona uiga la, lea la ua tatou iloa atu ai i i, aua lea e fai mai le matou vasega RTS, e avatu le E i le Malo ae fai mai foi le NPF ia, a aumai lena E, o lea foi ou te E au ai. Ia, a o lea foi e lau Afioga i le Polofesa a o i ai pea i luga o le Tala o le Tupe, ia, o lea foi e sa faasalalau mai foi ia nai pulenuu o afioaga taitasi, lea na toaaga e teuteu ia latou afioaga aua le malaga lea ma le fono lea na fai. Ia ua gasolo foi nai pulenuu i o i le ofisa o le o tamaitai, o tina ma tamaitai, ia ae aumai ai foi faamaluluga se i uma ona tafafao le ofisa lena i fafo, ia ona o atu lea tali le latou mataupu aua leaga o lea e tuli lava ni taui mo teuteuga ia sa fai lau Afioga i le i le i le polofesa. O le iga o nei mea uma, o le leai lava o se tupe lea ua tatou ua sao ai le pese, leai se tupe. E le tali la Professor le fesili ai lu. Professor, manatua la, lea ua uma ona tatou o i siaki. A o le mea lea ou te fia fesili ai, o lea na o le pe o le power, pe le power. Ioe, ia tatou iloa lenei lava faapea aua ou te alu atu soo foi i Samoa, ia e pe loa le matou power, ia fai atu, alu se isi i o ia whina le ia Greg e faatau mai le toe tului mai le tatou power lea ua uma. Ia, lona uiga, ua uma le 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 whina le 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 credit sa i ai, ia toe aumai foi le isi, toe alu foi lea o le matou power. Lona uiga la, na le pe lava o le o le o le power a le Malo, nei uma lava tatou, pe le power. O le tasi lena faailoga Professor ua leai se tupe. Pe leai, po o le e manaia lava ia malamalama le atunuu. A e, a e ma'i, a, se i tulou. A faapea o lea ua e ma'i ua e alu e vaai le fomai, ia e matua faalogo oe, a. O a uma lava mea e fai lelei lava le mea e tau o le diagnosis, a, e fai le prognosis ma le, a, ia na, na uma loa lea, aumai loa lea ma le lipoti, a, ia, o lipoti la na aumai, ia, lea na le pe o le power, a, ia, a, ua le, ia, ua lea foi ua, ua toe faafoi mai siaki mea uma. A o lona uiga, o la e tele lava faaletonu la i ai e tatau ona silasila totoa i ai le Malo, aemaise lava faasoasoaina o tupe, a, ia ma le auaunaga, aua o nei mea uma, o le tupe o le tupe lava, a. E le mafai ona faagaoioi le EPC. O le mea lea sa i ai i lalo o le HRPP, lea sa uunai malosi lava ia le privatizing, a, ia po o le faamatuu atu o le auaunaga lea e gaosi ai le malosi lea tau eletise i faalapotopotoga pe tumaoti. Lea la e i ai ia le malosiaga o le la, o le o le malosiaga lea e pue mai i le matagi, o le wind turbines ma isi, ia ma le vai. O le vai la, o le hydro, lea e tele lava i le Malo. Ae pei o le tele lava o solar lea e i ai, la ua i lalo o kamupani tumaoti. O le la sa i ai le manatu foi lea e tatau ona i ai se suiga e le gata la ia faaauau pea ma aua ne i i ai le mea lea e tupu soo le pe, a ia lelei le tau, maualalo le tau, ae le o le mea lena lea e tupu. O le mea lea e tupu nei, Professor, ua leai se tupe. Mataulia foi la le vaega lea o le EPC, sa i ai le latou 60 miliona ai pe 70 le polofiti sa ia latou, faatatau la le taimi e toe faalelei ai masini, Ia, ma vaai lava masini ma fina upgrade masini aua le, le power, pe mai le power lea i le isi masini. Sa i ai le latou miliona, miliona, miliona faamoemoe i le tulaga lea. A o lea ua tatou iloa nei, ua uma ona latou faaaogaina ia na miliona miliona, ua leai la se tupe. Lea la ua moomia e le EPC se tupe, a ua leai se tupe. Lona uiga la, ua pe le tatou power, ua leai se tupe. Faafefea la le mea lea i nei Professor lea e malaga lau vaega lea? O le a la na malaga uma le vaega lea ae tuu i le toafa latou Minisita i Samoa ae malaga. Lona uiga e malaga ona ua leai se tupe. Ia, e tele lava, ae o le isi mea sili manaia lea, ae tatau lava ona, ou te masalo foi o la ua tapena se fesili e tali, pe a oo i le taimi e fono ai le usugafono i le aso. Se i fesili lelei lava i ai, aua aemaise o le Fofoga Fetalai, e faapefea ona fua le mea. Ia, manaia lava le aumai manino le tali i ai i le Tamaitai Palemia ia ma le Fofoga Fetalai foi, ona o lea e faafofoga le atunuu. A o le upu moni lava ia, e le i tupu muamua lenei mea. E le afaina, e le faapea o le a taofi ai le o i fafo, leai, e o lava i, o a le faalavelave e maua foi i malaga. A o le mea lea o le toafa, o le matuai tele lava o le faaletonu. O le toafa lea e nofo i inei e le taula i ai ma le tele o galuega nei e le faatino ai. A faapea e leai le Minisita moni o lea e i ai isi Minisita, e tusa lava pe te CEO, e faaeteete lava le CEO e sole saini le mea seivagana lava ua saini le, e oo lava i le Minisita Lagolago. E le tutusa le malosiaga lea i le Minisita Lagolago ma le Minisita. Afai la e uli le mataupu ogaoga lava po o ni faiga faavae tatau lava ona ona saini le Minisita lea mo le Kapeneta, ia, e faatali lava la seia omai, ia matua la oe, a faatali loa i se minute se tasi pe lua ia se auaunaga, ia ua tatou tilotilo loa lea i le faaopoopo o lona tau. You're looking at an increase in cost. Le mea lea e tau o le opportunity cost, or loss in opportunity. Ia ma taugata ma toe faaopoopo atu ai foi i luga o le taugata o le soifuaga ma le tele o mea lea e fai. E ese le manaia o mataupu i le vaavaai foi lele, ona o le tele o isi au tama ma teine ia a i latou lea aemaise o mataupu ia i luga i le advance micro ma le macro i luga i vasega maualuga na e ia te au. Toatele lava e faigaluega i le customs o le Central Bank, o le Treasury, ma le Revenue ma isi. Ia, e tele lava la ta te fesili lava foi lele po o aumai aemaise i le faatinoina o le auaunaga ma mea na, e ta te e talia lava au fai atu ia faatino lelei le galuega. La e ta te iloa lelei lava, e le faigofie le mea la le galuega la e gafa ma latou. I le tausueina la o le tele o le tamaoaiga nei lea aumai totonu e faatupe ai la ia fuafuaga uma nei mo le agai i luma o le atunuu. Ae talosia ia. Ia, aua ou te le o iloa po o afea e taunuu mai e toe taliu mai i fale i fanua ia. Ua le maua atu i luga o lea ua malaga Fiame ma le latou vaega ia nisi o le latou Matagaluega foi lea o le le va i fafo, lea ua malaga i Saina. Ia, o le mafuaaga lena o le malaga i Saina ua leai foi se tupe Professor, ua amatalia foi aso ia lea tatou te faalogologo atu ua alu ia si toeaina le Afioga i le Taitai Sili, ia taumafai mai se tupe fina le aitalafu, ia mai loa lea e fai ai le atinae, ia tau fai ai le tatou paketi lea tatou te talanoa ai, e faapea, ia aemaise pe 100 miliona, a. A o le mea la lenei, se mea faapena la ua alu ai Fiame e talosaga i Saina e tau aumai sina miliona e se i tau faaatoa ai le, ua oti le mea. O le a sou iloa i ai faa... Seivagana, seivagana lava se mataupu lea e faafuasei, mea tau o le unforeseen circumstance. E manatua o lea e i ai nei Saina, o lea e i nei Samoa le, ia sui o Saina, le mpasa, le embassy, lea ia tatou. Ae o lona uiga o malaga nei ua uma ona fuafua mai i le isi tala faatatau o le tupe. Ia, e le, ua iloa foi o le upu lava ia e le aoaia e le matapia le manaia. Ia, a faapea la lea la ua e faataotoa faapea, ia, o lona uiga, o la ua uma ona fai, it's a strategy, ina ia faagasolo lelei la le faagasologa la ia aua ne i motu ia le tafe mai o le suasusu ma le. Ia, talosia ai o atu a faapea mai Saina, ia, toe foi, o e kuikui kou nifo. Leaga tele outou, fai malo Samoa le lelei. A mataulia lena, o le tatou taligamalo, e leai ma se fesoasoani a Saina na fai mai ai. A, lona uiga, na uma atu lava le HRPP, a, Vaai la oe i le mea lea ua tupu nei, Professor. Ia, o le mea foi e tatau ona tau mai le mea e mafua ai ona o i Saina. Ia, ae iu ina sao tala i nuu, iu ina faapea mai Saina, ia, toe foi ia, vai mo mea foi ngale, o le a le mea o kuikui. O kuikui o se mea O le mea lea ou te malamalama ai, e fai ia, ia ona o le eseese o faigamalo foi lea i lalo tai pei la o Saina, tele lava taua komunisi foi lele, e socialist. Ae o tagata Toleafoa, taitai ma nai tagata, e lelei ia pei ia tatou. Mo ia lau tala e pei foi o Iapani, lelei, e oo foi i Niu Sila ma Ausetalia. Ae a e faamaoni i le lua va, i le lua va tausi lea, te vaai foi e tatala mai le Ato Sipi. O le mea lena lea sa ou vaai ai i lalo o Tuilaepa ma lana faigamalo. E faamaoni lava le tali atu o le toeaina i le va lea, le gata la o Saina ma isi atunuu, ae tutumau lava le toeaina. Manatua foi na tele lava ia faitioina foi o Tuilaepa ona pei ua pei e foliga mai ua tau lilifa agai ia Saina. I le, i le, ia ae leai, lena na manino lava ia ia saunoaga foi a Tuilaepa i ai ia Saina, e le faapea o o o o tagata uma foi au fili o au uo, a e leai, it's not like that. O au fili, o au fili, a o au uo, o au uo. Na, a, la la e tele foi la, ia la e mea foi le ua mea foi la sa faataoto matua foi o le toeaina Tofilau, o ia na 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 amata le feagaiga lenei. A. I. Le feagaiga lenei ma Saina. Ia e o uma lava isi Malo e lagolago Taiwan. Ia pei o ta o toeaina Tofilau lea a o taitai a o i Tuilaepa i totonu la. Minisita o Tupe lea na latou na amata mai. Ia la e manatua lelei e Saina. I. Manatua lelei e Saina lea foi na o le fesoasoani foi tele lea na fai ai nei tele o fale ma mea uma lava. Ia lea na ua vaavaai mai nei Niu Sila ma Ausetalia ma isi tatou paaga, aua sa tele lava na aumai fesoasoani i le faaleleiina lea o le lotoifale la, o le anofale o tagata, a, le aoaoina o nei o sikolasipi ma isi, a, ma le training. A o mea mea ia tau infrastructure e seasea agai i ai. Malie lava. Saina, a, o Saina lea sa sa tele na fesoasoani mai i mea la nei o le atinae ia o totoga o le atunuu la i femalagaaiga o auala ma Iapani, a, ia faapena fesoasoani foi. Lea la ua sui nei ia faiga faavae Niu Sila ma Australia, lea foi la ua auala mai la fesoasoani faapena. A o le upu moni lava ia, a e faamaoni lava o ia i le va feagai, la foi la e iloa e Saina, e le e le o i Tuivalea ia Tuilaepa ma a, Ioe. Ma lana faigamalo e le faapea la fai mai a i le mea e tatau ona fai, leai. E iloa lelei lava, o le uo lava ia, o le uo ia Saina, ae e le mafai ona alu ese mai i le tatou va lea ma Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika ma isi atunuu lea aua o tatou uso. Mo E le mafai ona, ae le faapea la la e alu ese mai ai, e alu lea, no, La la o le mea lena lea sa maua mai ai fesoasoani. Ou te talitonu foi la, o talosia o faapena le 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 manatu o Fiame aua lea ua leva ona i ai i toeaiina. Ia ma aemaise foi Laauli ma latou. E le se mea leaga la, ae ia fai e se mafutaga e le gata e manuia tatou, manuia Saina, ia ma le tatou Pasefika, aemaise ona o lea ua fai si vevesi, ona o le mea lea na fai e Solomona. Manatua foi le mea lea na fai e Solomona lea na saini e le Palemia lea ua toe tu o Sarab, lea toe tu ia ia le va lea ma Saina ua faapea lea la aumai Saina e fai le uafu tele ai i Solomona la e aumai ma mea o le militeri lea na vevesi ai. Ae leai la e le o tupu le mea lena. Ia pei o le o le talanoa atu na a o malaga ia faava-o-Malo, ia o mea ia e tele ona feoai ae pei o lea ua sa'i le atunuu, ua sa'i le atunuu, ona o lea faatoa uma mai le suegatupe lea na o ai ma feiloai atu ma o i sui foi o la e lagolagoina, a o lea ua aumai toe, e le o e le i ai se taeao na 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 foi mai ai i inei, a o lea ua toe Toe, toe malaga. Aua le latou Aua le latou malaga lea e alu nei, ia, o lea, le, se i toe foi tasi mai lava i le mea lea na ou faalogo ai i faatalatalanoaga ma Fiame i Amerika, latou lava faatalatalanoaga finale la e fai le latou manatu e le i. O le mea lea e te iloa nei ia finale lau Afioga Professor, i le, i le latou faatalatalanoaga o lo o faapea mai ai ua maimau uma galuega a Tuilaepa lelei na fai i le mea lea na fai ai le finauga i le palota lea faatoa uma atu. Pei e foliga lea latou te avea i tagata A ua uma ona faaali le mau a tatou, e le mafai ona gaoia e se isi ou galuega lelei na fai. E le mafai. Po o le a lava, pei ona e saunoa lau Afioga i le Professor, e takia loa le tala faasolopito e le mafai ona toe sui e se isi. Lea ua tumau le tala faasolopito a Tuilaepa, galuega lelei uma ia na fai i Samoa i le taimi o le HRPP, o galuega na lea tatou te vaai ua mau le tala faasolopito. Ae vaai le pepelo lea e fai e tagata nei, fai mai ia tala Fiame, fai mai ia ua maimau uma lava galuega lelei sa fai i talu ai le finauga lea na fai i le Faamasinoga. A o le fesili, O ai na malo? Na malo Tuilaepa. Ua maimau la nga galuega. Le mea a Professor, o lo o faasese ai Fiame ma latou nei le mamalu o le atunuu. Ia tailo i ai po o le a sou faamamaga e malamalama ai Samoa, e le mafai ona fai e se isi gaoi e se isi galuega lelei e tumau. A Professor? E le mafai, e le mafai la e ma e sa ou matamata i le i le i le fesoasoani foi aemaise foi o le mau mai a Donald Trump a. Na ana fai mai Donald Trump a i isi vaega o ana o ana aoaoga foi lea. Afai e le faia e nisi ni ou tala, a, lona uiga, e le o oe se tagata taua. Ae matuai sao lelei, a, matuai sao lelei le toeaina, a, ia, mea la na i po o fea, e alu lava e faalogo la e magiso lalo o lou vae, po o fea mea o lou tino la e magiso, po o ai la e, a, po o ai la e faia mai ou tala, ia, ia na iloa lea, ia, o le matuai taua lava o oe, a, ia, a o le polokiki ia, o le polokiki ia, polokiki, ae le mafai, le mafai e se saunoaga Palemia, po o ai lava na aveesea le iota o galuega na fai i Tuilaepa. Malie lava. Uma tatou ia nei ma taeao, ae tumau pea. A, ia ma o saunoaga foi na, e, e fua, e fuatia ai foi latou, aua o mea nei e aoaoina ai tatou fanau. A. Ia lea la na tatou, na vevesi, vevesi nei tonu e se i ma le a, ia o fea la o ia. Ia to e, o mea faapena e tau ana, tau na muamua foi lele ia lou mafaufau se i tulou. A. Ia na mulimuli ai lea o se, se upu foi lele e faigofie ai ona, ona momoli tofa. Ia ae afai lava o la e tiga lava, ia ae le o se isi ua o le laua va ia ma, ma Tuilaepa i le, le a o Sui Palemia. E le gata i lena aua o le latou lea talatalanoaga foi lena le faasamasamanoa, latou te le iloa e fai taliga o tufuga uli. A. O le mea lena e fai lau faamatalaga Professor, a saunoa nei Laauli i le mea lea e alu ai nei lea e saunoa ai Laauli, Fai mai saunoaga Laauli, ina outou silafia Samoa, ua 90% o mea uma nei ua faataunuu. Na o le pau lava lena. Ae leai ma se faamatala mai po o a mea na faataunuu. A. Leai ma se faamatalaga mai po o a mea na faataunuu. Ae mai, ua 90 mea uma faataunuu. Ou te alofa i isi uso aua e, ia, e au ia ou te alofa i ai foi le aua ou te fia ata, ou te fia ata ia Laauli ma A masala ae manatua lelei, a e toe matamata lelei i le faatautoga o Laauli. A. A, o au, o Laauli o le Malietoa, a. Ia, uma lava la ia lea, ia fesoasoani mai le alii, a. Ia, ae taofi mai loa i luga, a, i le, ia, afai la o lena ua fai mai ua 99%, ia o ai e talitonu? Ae ou te ofo foi au ia i le Tamaitai Palemia i lona saunoa faapea i galuega a Tuilaepa. Ae ua galo ia te ia, o lea lava sa gagana mai ia le, ia le, ia le Faamasino Sili o lona tausoga. O ia lea na ia faatuina le latou Malo lea e i ai nei, lea ua mafua ai ona tu malo mai. E le o ni galuega la a Tuilaepa na faiaina ai, a o galuega a le Faamasino Sili lea na mafua ai ona latou taitaia le Malo. Ne mea ane ua see ese lau fesili a Professor. Lau fesili, pe avea ia faamasinoga ia lea na fai, o le a aveese ai le tauleleia o galuega a Doctor Tuilaepa. A, pei o le mea lena lea e mafua ai ona ou fesili, ia lea la ua tali lau Afioga, ia, a faapea e le talanoaina se tagata, lona uiga e le, a talanoaina se tagata, o se tagata taua. A o le uiga lena o lau fesili, fai mai o le faamasinoga lea na fai, lea na faiaina ai ia, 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 ia le, le, le HRPP i le faaiuga a Satiu lea e saunoa ai Nuuu. A, pei la o le, o le faaiuga lena lea e aumai e loa mai Satiu faasolitulafono, lea pei e foliga mai o latou tala ia ua fai, ua faaleaga faapea ua maimau galuega uma lava sa fai e Tuilaepa ma le HRPP. Mea na manao e te saunoa Professor, e faamalamalama le atunuu, o le pepelo i luga o le isi pepelo. E le mafai ona, a, O le a faafefea ona e ona e alu ese mai mai lou lagona la e te iloa e sese le mea la e fai. Malie lava. E le mafai. E lona uiga o le e pei e foliga mai o le mau la i ai, talia ia a ia le mea pelo lea ua avatu. Tatou pelo ia faapea. E malamalama lelei ai. Ia a o le ia a o nei foi mea, ia ua uma lena mataupu. A o lenei lava e ili lava le foafoa ma faamanatu pea ma folafola atu. Ia, o le tele foi lena o talanoa o le tagata ma malamalama. E le moni, a na e olo lava le fua. Ia, ma e o au ia talitonu lava, e faaea e le Atua le toeaina. Malie lava. E tupu lava le mea lea, vaai mai ia Donald Trump, na matua vaai lailai lenei toeaina i mea leaga uma, ae na toe aumai e le Alii. O fea la i le au pepelo uma, le au kala pepelo uma. Ia la ua le iloa po o fea o fai agai. Faapea uma la po o le mea lea. I tai pei o le mea lea e saunoa ai foi Laauli Professor aua e manaia lau lau vaevae atu lava ia malamalama foi le faafofogaaga a le atunuu. La e fai mai le susuga ia Laauli i i alii faamavae mo ese ma Amerika, fai mai, ia, le iuga o le palota, Samoa, sau le iuga e 25 ia ia finale ia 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 matou, 25 i le 25. Ae mataulia, o le iuga o le palota, e 25 le HRPP, ae 24 ia, ia, ia le FASA. Alofa mai Laauli, ia, o le palota, ia, e 25 i le, i le 25, ia, lea na e tasi ai le sui lea na matou faatali ai, ia, lea na afio mai loa Tuala i inei, 26 ai loa, lea na mafua ai loa ona fai le Malo. Ae mataulia, o le 26 lena, lea na, lea na, lea na omai ma le, ma le, ma le faamasinoga, o le sui e i ai Aliimalemanu, ua 26 ma le 26. Ae nofo Sakiu ma taofi le Aliimalemanu. Aliimalemanu, faatoa faaaoga pe a uma le faamasinoga o faiga le palota laiti lea na toe fai. A o la e faaupu mai e Laauli pepelo mai le atunuu, fai mai, ia na matou 26 ai loa la i lea, i le latou 25. Ia, o le a la mea i Samoa? Lea ua oo mai le taimi lenei, ua alofagia e le Atua, lea ua 35 ia, ia tatou, lea ua 35, ma ua maua foi le numera e sui ai uma Tulafono, Tulafono nei e tatau ona sui. Lea la ua fai atu nei, ia, Professor, tatou faamalamalama foi le, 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 le vaiaso talu ai, e le palota le Fofoga Fetalai, Seiloga lava e, a. A o nofoa e sue ai le, le fai le 2/3, e 53 o nofoa o le Palemene, ae le o itumalo. O nofoa o le Palemene. Ua aloaia e le Tulafono mai e Faamasino nei na fai ai Faamasinoga, e 53 nofoa totonu o le Palemene e fai ai le 2/3. Lona uiga, e mamao ai sigi latou te le i maua se 2/3, ae vaai le pepelo lea e fai nei i o i Amerika. Ke silafia lau Afioga i le Polofesa, o le mea lea e ala ai na matua fai le tatou polokalame ma nifo tulimanu o le vaega lea, Laauli ma le, ma le fasa. Aua foi e fiu e fai latou pepelo na ona aumai lava pei o le sapoga o le a igoa e tatou le pepelo ae toe tau ai i maka. Ia na o atu loa lea pa i mata le pupula kiga ma ma feitai lava ua taumafai solo i se auala ina ia molia ai ma ma tapunia ai tatou polokalame. Ia ae le mafai leaga e leai se tatou soligatulafono o fai. O lea e faasaosao a latou pepelo lau Afioga i le Polofesa. O le, o le, o le tali lava ia faaaliali o le mea nei o le 10%, a. Ia, foi lea sa tatou faamalamalama finau atu, ia ae fai mai lava o le a ma le a. Ia lea na iu lava ina omai loa fafo e, a, e toe fai le faasaoina o le, o le 10%. Ia, ona ou alofa la i le Afioga ia Toomata, a, ia Laura, Ioe. a, alofa i si nei tamalii ua faatasina, a. Ioe. Ua talitonu, ua talitonu i le pepelo lea na fai, a. Ia, ma avatu faatautō i totonu, ia se i avatu matautia, a. Ia, ae o mea faapenei aua e tatau lava toe foi e fai le amiotonu. Ia pei o le tulaga la na i ai. O a uma nisi mea, e leai se mea tatou te pule ai fua aua o lea ua tatou malamalama. E te silafia lau Afioga i le Polofesa, o le tau suega lava o le 2/3, lea ua fai ai loa le force five a le, a le, a le Faamasino Sili i lenei foi tamalii o le atunuu. Ana o au lau Afioga i le Polofesa, ou te le alu e, e faataunuu le mea lea. A ua le mafai lava le una'i ina ia maua lava le 2/3, ia vaai ai e ese le lelei o le Atua. E ese le lelei o le Atua e pei lava o lau tautinoga lea sa e oti a lea ua toe aumai oe le Atua i le soifua lelei lea ua tatou talatalanoa ai nei. Aua ana, ana faapea nei e te le salamo ma, ma faauma atu e le Atua lou soifua, ia o ai le polofesa o le a fesoasoani mai i le finauga lenei e fai nei? Lea la ou te talitonu ai i le lelei o le Atua, aumai lava le faamasino palagi, keep it siusiu a Satiu, faa toe faaleaogaina ia le ia le ia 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 toomata lea na na manu e maua ai e latou le 2/3. Ia ae faafetai lava i lau o lea foi ua ua malamalama le mamalu o le atunuu i pepelo ia e feoai nei ma pepelo ai le Malo o atunuu i fafo, Polofesa. Toe lua lava nai fesili ia totoe Professor, ia ona maea loa lea o fesili. Ia, o le fesili lava lea e toe foi atu lava leaga o lea ua tatou i luga lava i faamalamalama le atunuu i le paketi. I le mea lea o le $50 miliona lea na, lea na aitalafu mai le vaega lea i totonu o le Faletupe Samoa, i totonu o Samoa. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, ta talanoa foi i le isi ta faatalatalanoaga, o a uma lava tupe e aumai mai, mai, mai faletupe o finale o le lalolagi po o faletupe Asia, e aumai lava tupe e alu sao le mea na fai ai le faamoemoe, po o se poloketi, oi po o se mea foi lea e fai ai se atinae, mea faapena, e sau sao ai lava le tupe. A, ia e manaomia foi ia le, le faamatalaina o le tupe po o le a le faaaogaina la la la, ia ma toe sau ai pea le tupe. O lea la ua te i ua le alu i o, ae sau ai i totonu o Samoa. O le tupe la lea ua sau nei Professor, e faapena foi la le faiga o le tupe lea e sau, aua o le mea lea e masalosalo ai matou, lona uiga na fai, na fai le tupe lea e faaagaaga mo le malae vaalele, ae ou te iloa e le na o le malae vaalele lea e alu ai, lona uiga lea e tau faaatoa ai le isi miliona o le isi, le isi itumalo, o lea e tau faaatoa ai le faiga o le fale o le isi, le isi sui o le isi itumalo. Lona uiga, o se mea faapena Professor po o le mea se i tatou faalogologo pe a fai le Tala o le Tupe, mo le Tala o le Tupe le a sau nei, le a se faamamaga lena mea? So o se nogatupe lava e fai. Ia manatua foi o le Matagaluega lea le o o le o le malae vaalele. Ia e o le o a uma ni tupe a Matagaluega, o le Ofisa o le Tupe, o latou o le ofisa tonu lea, the finance, the Ministry of Finance, o i e tatau ona na faasoasoa mai ai. Lona uiga, o se nogatupe e tatau ona auala mai i aua o le Malo o Samoa. Malie O la. le Malo o Samoa, lona e aumai ia ona faasoa loa lea i lea, ae avatu loa la i o i le, a faapea o la e manao i le 25 miliona lea e avatu, ona e tatau ona toe iloa lelei ma po o lelei le faaaogaina o tupe nei. Lona uiga la, o le sootaga lena, e le faapea o le a aitalafu ona ave sao lea i o. E leai, e tatau lava ona ona aumai i i e faamatuu lelei atu ai loa lea i le tupe avatu. Ae aua o lea, aua o le nogatupe foi la e fai i lou talitonuga, leaga o la e guarantee e le Malo. Malie lava. E e guarantee e le Malo. A o le sila o le Malo, oe o ma, la o le o le Matagaluega la o Tupe, a le Ministry of Finance, o latou lea e gafa ma le. Ia e ese la ia lafoga le Matagaluega Lafoga ma ia ma tiute o latou lea e sailiina le tele o tupe, ia ma isi totino o le Malo. Pei o le o le Faafetai. I lea ua malamalama le tulaga lena. I le isi la fesili Professor, i faafefea la mea ia nei aua e tatau lava ona malamalama le atunuu. O lea e le i e le o atoa ia le aofai o Minisita i totonu o le Kapeneta e faia se faaiuga. Tai pei o le mea lea na alu ai Fepuleai, lea na alu atu ai alu i o i Niu Sila, lea ua alu i Amerika. E i ai la mea ia lea e tutupu mai totonu o le tatou atunuu i le taimi lenei, e le o lava ia Minisita e faia se faaiuga. A o lea la ua, ua, lona uiga la Professor, e solitulafono uma mea a le FASA lea e fai i le taimi lenei. Ia, e le mafai ona sainia ni faaiuga. Ona e pei lava ona ou fai atu, e moni lava o lea e i ai le Sui Minisita, ae e faaeteete foi le Sui Minisita. E faaeteete foi aua a saini lea e sau le Minisita, ia po o le a se feutagaiga i ai ae le lelei, ia o lona uiga e i ai foi le feteenaiga. Ae mafai lava ona saini le Minisita Lagolago mo le Minisita i le taimi lea lea e saofai lea seei i ai. A o le pei o le lagona lena lea e i ai i tua i mea faapenei. Once, pei o te fai atu, once you become an acting, if you become an acting CEO po o le a lava, ia e te faatinoina uma lava la ia auaunaga a le Pule Sili. Ae a oo la i ai mea ogaoga lava, a mea na e patino tonu lava le Minisita o ia e, a, lea e faauluulu ai ia ma le Kapeneta, aemaise la Fiame, e le mafai la ona fai. E faatali se i omai. Faatali se i omai. Ia, o lea o la malamalama le tulaga lea. Le, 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 le isi tamai fesili puupuu lava lea, o lea ua tapena le Maota o Samoa Viiga o le Atua e su lauli. Su lauli i le tulaga lea, i tamaitai uma lava o le Maota o le Itupa o Tina, lea ua oo mai ia Toleafoa, e latou te sua lauli, aua lea ua mataulia loa sau lauli e su ia Toleafoa ma le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E su lauli i ana mea ia na fai ana folafolaga i tamaitai uma lava, a, latou ia e faifaimea ma, ma, mataulia la e su mai latou ia matou, i tagata uma ia lea na fai, i latou faifaitala ma le, e omai faapupula ai moli i Mulinuu, a, ae se i omai ai le aumaga, a, ana aumaga, po o a aumaga ia, a, aumaga sa Tupua ma, o le a le isi aumaga lea, e omai, e omai e fai ai a latou faiga, a. Pei o le, onosai mai Nu'u, se i faaleo atu lava le mea taua lea aua le, leaga lea ua Malo le onosai i le mamalu o le tatou atunuu, ia lea toeitiiti lava maea le tatou polokalame ma le afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, a o fomai foi o tamaoaiga. Ia, lea ua i luga le, Professor, Talofa Professor, pei o le matou fesili lea e avatu i lau Afioga, o lea ua tapena matou e su lauli, aua mataulia o i Samoa, la ua manaia aua lea ua sau, e su lauli i lona, mea lea na saunoa ai i fuina le tusa ai tamaitai. Ia mataulia la ua toatele o tagata ia fai mai tala a Laauli, tamaitai uma lava o Samoa. O lea la ua tapena ai matou. Se mea fetaui lea lau Afioga Professor? Ia, ua sa ou faalogologo ai foi i saunoaga na, ia, e ta te lagona lava le faanoanoa foi lea i le sole, mo mea o saunoaga tuulafoai. Po te le o iloa po o le fia malie po o le a, ae le, sa le tatau ona faia. Lua, lua. O tatou foi matua o tatou e fai tatou molimau Toleafoa. Malie lava. Malie lava. O le tatou polokalame lava ia e tatou te molimau i le alofa ma le agalelei o le Atua. O a uma lava mea a tatou taumafai lava ina ia oo atu le feau lea, aemaise lava la e aafia uma ai lava le faamagaloga, a onosinu, a mea faapenei. E aoga foi mea faapenei ia agiga e tatou te faamagalo. A. Ae le mafai ona tatou taofia e fua le lagona o i latou o lea ua mafatia. Malie. O le polokalame lava ia e avatu tatou ia a fautuaga i ai, a o i latou lea o la e tiga i tamaitai ia ona o mea nei, e le mafai tatou taofia mea na. Malie. O le manaia lava ia te au lava ia i le tuualalo, tatou te faamagalo i ai, e le faapea o tatou O le Atua ia faamaoni, ae o la e avanoa lava a ia le le ala ia i o le faamasinoga mo mo le toatele a. Ia ave i aua e e mo foi aoga foi le le upu lava ia a le atunuu e aoga foi le taga i le tua o le vale se i tau a. Malie lava. Ae o lou lagona lena, aua tatou te tatou faamagalo Toleafoa a. Ae talu ai o le fesili Professor, ona o lea ua sau e su ia le polokalame nei, la i ai uma tina ma tama, aemaise lava tina. Le isi saunoaga lea a Laauli lea na fai e o atu loa i Samoa, ua maai mai nifo o le Tulafono. Leaga la lea ua matou tapena, ua uma ona matou talia le lui a Laauli lea ua sau, na te sua Toleafoa ma le Maota o Samoa Viiga i le Atua, lea la ua matou faatali. Na ala ona fesili atu i lau Afioga i le faatonu foi o le tatou polokalame, o lea ua tapena mai ai le tama ma tina matutua, ia ma le tulaga lea aua e sili ona taua. Afai e le maua e Samoa le amiotonu, e maua nei i Ausetalia le amiotonu o finauga nei. Ia, matolia afai nei i nei i Ausetalia, ia, ua matua fiafia matou pe afai mai Ausetalia le faamasinoga nei. O lea la ua, ua, ua fina le, ia, se o lea vaiaso, e faapena ona ou tulitulia, ua uma ona ou folafola ia Laauli, ae le susu mai e agai atu le Maota i tagata ia i tua o mea nei. Malo, ia, a o le i tali mai lau Afioga i le Polofesa, ia, ua vaai atu foi i le tatou tami, ua maea foi le tatou taimi. Leva foi na faaaaogagase lau Afioga i le Polofesa i matou fesili. Ia, o faamatalaga lava a Toleafoa ia, ia e moni lava ma le faamaoni. Ia, a o silafia foi lau Afioga le Polofesa, ia o Toleafoa o se tagata loto faamagalo ma e sao lava mea uma e fai lava e Toleafoa ia. Talu ai ia ona o le lui ua sau, ia o lou au ia lagona, e tusa ta lagona lau Afioga i le Polofesa. Se leaga a ave uma ia, ia a fai mai ma tali i ai, ia o le a la le taui a fai ai e le Atua? Ae a ave i ai le faamagalo, se ta e le Atua malo. E o lau au na ia lagona, ae faatalitali pea, ae manaia ia o le mea ua oo i ai le mataupu. Aua foi e le mautinoa o Samoa e faailoga fesili ia ia mea nei o faaiuga o faamasinoga, aemaise lava ia, o le a faafefea ona maua se amiotonu o lea na faatauto i lalo o le faleie ae fai mai tausoga o Fiame e o pea e fai malo faalagolago i le i le i le i le i le malelega a le Ao o le Malo ua ua expire. Ia o lou au na ia iloa, ia fai fai foi o le tele o le o le o le o le pusa lea na ave e si faipule foi lea e fai ai ana ia mau, ia ma le pusa foi lea foi e taatia i le ofisa a tatou ia e avatu ai foi ia tatou mau. Aua o mea uma nei e tautala i ai tatou, e le ni mea pepelo, o mea moni ma le faamaoni ua uma ona tutupu. O lea foi e i ai faamaoniaga o mea nei, ae fai ai le leo o Ainuu Polofesa, fai ma fofoga taumolimoli o le mamalu o le atunuu i susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise o tinā ma tamā matutua e ana lenei polokalame, ia, ma le mamalu o Samoa i tupu ma ee o e fiafia i le polokalame a lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai foi o le tamaoaiga e faafetaia ai lenei aso. Tele o matou fesili ua uma ona faataunuu mea sa matou fia fesili ai pea, ia e toe lagalaga i luga aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o le i faia lau palota, palota ma le poto, palota i le amiotonu aua lou saolotoga. Aua e le fia feola le Polofesa ma le Afioga i le Taitai Sili ma o matou tagata, ia a o tatou Samoa, e manaomia lava le tupe i aso uma ma se soifuaga taugofie e ola fiafia ai le mamalu o Samoa. Ia, ia manuia lava lau Afioga i le Polofesa, maua pea lou soifua maloloina, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu, e le gata i le Iunivesite o lo o faauluulu ai, ia aemaise foi ia le Ekalesia Metotisi o lo o tele ou tiute ma faiva o lo o i ai. Faamanuia foi le Atua i le tapena mo le Sapati i le aso a taeao. Faamanuia foi le Atua i le faigamē i lena aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. O lo o tapuaia lava faigamē ma po o le masina paia foi o le Ekalesia Metotisi i lenei masina. Ia avatu ia lea avanoa e te faatofa mai ai le mamalu o le atunuu. Ia, pe i ai foi se isi mea e te fia saunoa i ai, o lea lava e maua le tatou taimi. Ia lelei, faafetai lava Toleafoa ma Ainuu. Ia, e ese lava lagona e pei lava ona masani ai foi pe a faaiuiu le tatou polokalame. Ia, a o le upu moni lava ia, ia e faaaoga pea tatou e fai ma meafaigaluega a le Atua. Malie lava. Pe itiiti pe tele, ia, pe faatauvaa pe tamalii foi, ia, a ia momoli lava le tatou sao ia maua le taulaga i le Atua mai le aso la i le aso la. Ia, e le gata i lea, ia, o aso uma o lo o o lo o nopiai ai ia lua afioga e faaauau pea le valaauina o tatou polokalame. Ia, a o lenei lava ia aso ia, ia ona o lea feagai ma ma taulaga paia, ia talosia ia le alofa o le Atua i taulu taulu, ia ae mu le taulaga o lo o osia e Ekalesia eseese. Malie lava. Ia, i lana feau ma lana galuega. Ia, a mo oulua lava ia, ia aua te lua popole fua. E faamanuia le Atua ma puipui foi le Atua oulua mai le tele o le fili o lo o feofeoai solo. Malie. Tele foi o nei faafitauli e tulai mai, ia e atili malosi ma sagatupu ai pea le loto auauna ma le sailiili i le Atua ma lona alofa i aso uma lava. Ia, ae masalo le vaiaso lea e leai se tatou polokalame, ia ona o le vaiaso lea e fai ai le matou taulaga i le Aso Toonai. Malie la. Ia, i le aso. Ia, tatou toe feiloai ai lea i le isi vaiaso atu i ona tua i le amataga o. Ia, ae faamalo lava, faamalo lava ia te oulua le loto tele. Ua ou faalogo atu pei ua lua tau faavaivai mai. Leai ma se faavaivai. Pau lava le mea faavaivai pe a faalogo ai le avanoa mai lau Afioga i le Professor. Aua e te lua, aua e te lua faavaivai. Se e matua, o le Atua ia e faamaoni. Malie lava. talitonu ma le loto atoa i ai i mea na e le mafai e tali lava, e faaliali lava ma tali e le Alii. Ioe. Malie lava. Ia, o le upu moni, o ai ea tatou, o ai tatou ua manatu mai ai? A. Malie lava. Ia, tatou o ni auauna faatauvaa. Ia, e ala mai ai lona alofa ia ma tatou faasoa atu i lana amiotonu, e ui tou te le atoatoa, a ia toe faafoi lava lona viiga. Ia alofagia foi le paia o le atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai, o tina ma tama matutua, o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia faapea foi ia faigamalo a Fiame ma lana Kapeneta, ia faapea foi Taitai Sili Tuilaepa ma le HRPP, ia aemaise le lavaloa o le atunuu i paia lasilasi i tupu ma ee, ia aemaise lea o faletua ma tausi saoao ma le malosi o nuu taitasi. Ia, a ia ola le tatou polokalame, ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ia, faasoifua ia. Ia, soifua ia lau Afioga i le Polofesa. Ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 11, Sini, Ausetalia, Toleafoa. O lea na fai mai le Polofesa e le avanoa, a o lea ua fai mai toe feiloai. O lona uiga ua galo i le Polofesa o ia e fai lana taulaga o le me i le vaiaso lea, ia ae leai se mea o i ai. Ou te iloa e le vaiaso lea, leaga e fai le taulaga a le Polofesa i le me. Ia, o lea ua tatou foi ma le tatou foi faiga faavae o le tatou foi Maota o Samoa Viiga le Atua, ia e uma loa ia le tulaga lena, o le isi loa la finale, ia ona faatoa fofoga loa lea le Polofesa i lana meaalofa tauvaa ua saunia foi e tatou mafutaga. Ia, e, aua lea foi e fai mai masani lava le Professor ma ma le Afioga i le Taitai Sili, a, aua le ilia le pu, a, ia, pei o le tulaga lena e i ai, ia taofi le tatou pu se i faatoa ili, faatoa ili i le vaiaso lea ona tua atu, ia, ia talafeagai lelei le, le maau ma le membresia, tama ma tina, ia aua foi se tatou faiga meaalofa, ia lea ua tatia le tatou meaalofa ma le Afioga i le Professor, ia se taimi ia ona tolaulau atu loa lea ainuu, ia a tatou, ia la ua i o le tatou seleni, pau lava le mea la e i ai, ia na le logo lava i ai i le taimi e tala ai tua lana seleni, ia ae tatou onosai toe tasi lava le vaiaso lea e taofia ai tatou, ia ona avatu loa lea i le meaalofa mo le Afioga i le Professor, ia a o isi tulaga, ia e pei o le mea lea na fesili ai ainuu, a, ia e sao lava oulua ma le Professor, e outou foi ma le Afioga i le Taitai Sili, e leai lava se mea e sili atu ma le loto faamagalo. Ia, ae leaga e tatau ona tali le, a, e tatau lava la ona tali le sue. E le faapea la a sau la e sue mai oe ona e avatu loa le faamagalo. E leai, e le o maua e latou le faamagalo. A, o lea lava e aumai latou e matua suaki. Faalogo fuaiupu ia fai mai e, mai, mai e faamama atu le foa. O ia o le a faamama atu le foa, a lea nofonofo le Maota o Samoa viiga le Atua. A, o mata o finagalo ai o le gata Se o le fia fai mea na e ala fai mai o mai faamama. Lea la na fai atu nei, omai, a, ou te le manatu la e faamama atu le foa, ae ave e Toleafoa outou Tulafono. A, mataulia foi ainuu ua leva ona talanoa le mataupu lea i Samoa. A, ia, i ogaoga o saunoaga a Laauli na matua savavali ai tina. A, a o le a la le mea lea na fai? Leai ma se mea le Tulafono na fai ai, a, leai ma se mea na fai ai, a, a lea ua toe gagana mai lava, a, a lea la omai, lona uiga, ua omai lava latou ma latou lima i tua, a, e omai lava latou, fai atu foi na fai atu le tala a Toleafoa, a, o le a foi le, o te kaloka outou, lea tou te fai mai, tou te mai e loka Toleafoa, a lea fai atu Toleafoa, ou te alu atu e loka outou ainuu, a, ia omai. Ma le a la ua outou lelei lava mea e tupu, tou te mai i Ausetalia, luma le Tulafono a Ausetalia, ia na tou vaai lea i ai se vaalele ae avatu ni tagata ua taloka. Mea la lea, a, ia onosai, onosai le tou fia, le tou fia lokaina o Toleafoa ma le tou fia sue ia Toleafoa, ia onosai, lea foi ua tali atu Toleafoa, ioe ma ioe, a, ae lava onosai. A o outou la i tua o mea nei, a, Pe a maua foi e le o Laauli ia i tua o mea nei, ia, aua ne i faapea outou e le oo atu ai aao le tomai pe a. Maimau fua ou aao e tuu i ai taifau ia e aumai e kele. Maimau fua ou aao e tuu i ai ia tagata fia feola. Ia, ae ou te talitonu, ia, o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Faafetai lava i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Tai lava, Tai tai tusitusi Tony, mai, tai foi tele o outou finagalo RTS, matagofie ua Lafaele, manaia tai ai lava foi le tatou Poto Manu. talatalanoaga i le Afioga i le Polofesa i lenei aso i mea ia ua uma ona tutupu. Faafetai Ia, Robert. a o lea ua tulai mai ia ia ogaoga o mea ua uma ona tutupu. Ia, ae faamalo foi ia i latou o e o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia maua pea lo outou malosi aua le sailiga o le tamaoaiga mo nai mo le manuia o nai aiga. Tapuaiga ma susuga i faafeagaiga, ia manuia lava le tapenaga mo le aso a taeao, le veloina o le talalelei o le faatuatua, ia maua ni outou finagalo matagofie ia aiaina loto faalogo tatao tagata, toatele si tatou au aiga i le Malo e faavavau. Tapenaga a nai faletua, ia maua foi le filemu ma le toa, ia aemaise la ia le aufaipese ma taitai pese, maua le onosai i lau susuga i le taitai pese pe afai e le faamaoni foi le tou aufaipese, a ia totogo le i ma le oloto, ia oolo le malu ma le ato, aua viiga o le Atua, ae aua le oolo faavalevalea i mea o le lalolagi maimau ai fua lou siufofoga aulelei na aumai le Atua. Ia aemaise lava lou tigaina fua e te oono mai fua iā Ainuu ia i lau au ia afioga mamalu. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao i le itula e 4, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.